siang-hnyangx, maaih siang-hnyouv zoux horpc Tin-Hungh. Lomh nzoih jorm hnyouv, baaux nzung ceng Ziouv. Yiem naaiv mingh mbuo oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Mbuo cingx daaih maaih Ziouv nyei njang-laangc ziux mbuo. Mbuo cingx daaih maaih baengh orn yiem mbuo hmuangv doic. Saadaan cingx biauv maiv daaih hoic mbuo. Se gorngv mbuo oix Yesu yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo oix zuqc zanc-zanc baaux nzung ceng Tin-Hungh. Ndorm sin nziouv hmuangx zuqc doqc Ging-Sou daux gaux, mbuo cingx puix benx Tin-Hungh naamh nyouz. Maiv dungx bun naaiv mbuo ganh nyei hnyouv haih zoux. Oix zuqc bun Ziouv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Maiv gunv mbuo yiem haaix ndau, maiv dungx la'kuqv. Oix zuqc baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Cuotv zouv yiem mienh muoz mbuo yietc zungv haih longx hnyouv aqv, aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih. Ih hnoi aengx daaih buangh yie mbuo i laanh naaiv, fin-saeng buangh mbuo i laanh naaiv, aa lai aac, nyauv gaengh sung, naaiv ninh gaengh haih daaih oc. A'hnoi ninh mbuox yie lorqc, ninh mbuox gorngv ninh mv duqv kungx. Ninh gorngv ninh ih hnoi ninh dorh ninh nyei dorn mingh zingh haiv nor, hnamv daaih mv mbienc duqv cuotv aqv, hnamv daaih aqv. Zouv yiem fin-saeng oc, fin-saeng, duqv fin-saeng zouv yiem deix mienh muoz. A'hneiv duqv buangh gorqv-gaeqv aac, zeiz nyei yie juix mbuo mbenc daaih taan taux nyei qorng zeiv mingh bun ninh, ninh gorngv mbuox yie ih muonz fai mv norm leiz-baaix ninh ziouc mv kungx. Daaih wuov mbuo ganh i dauh hnangv, mv baac longx nyei, maaih gorqv-kaeqv caux jienv yie se mbuo maaih i dauh mbuo se mv ndoqc, mv baac yie buatc maaih deix mienh muoz, ninh mbuo yaac ih zanc maaih 10 lengh laanh yiem naaiv caux jienv mbuo nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv maaih mienh muoz mbienx mbuo yaac ndau wuov caux jienv bieqc daaih muangx nor, a'hneiv nyei, aengx borqv jienv norm leiz-baaix taan nyei jauv. Haiz jangx aa lai nyei lorqc, haaix zanc maiv ninh nor haiz ndoqc deix ninh nyei. Jangx taux aa lai nyei, aa lai waac camv nyei mienh, gorngv jatv naaic henv nyei. Maaih aa lai ninh maaih lamh dorngx gorngv jatv, gorngv cuotv ninh la'haaix maaih naaiv lamh dorngx cuotv nyei. Yaac naaiv zouv yiem mienh taux wuov mbuo mienh nyei siang-hnyangx, jiex daaih gaengh lauh orqc, jiex daaih duqv i buo hnoi, buo biei hnoi naaiv, se haiz longx hnyouv haic, mbuo yaac nyiemc loz-hnyangx jiex daaih bieqc siang-hnyangx. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo sienx Ziouv nyei mienh yaac mv zeiz sienx Ziouv nyei mienh bieqc siang-hnyangx oc. Laengz fin-saeng ndau wuov hnangv daaih fin-saeng jangx duqv nyei ndau wuov mbuo jiex daaih 2 hnyangx oc, mbuo mingh koi mienh lunx wuic yiem wuov jiex ndau wuov Ga'mbangv Saengv fai Janx-Sei Deic-Bung wuov. Liuz nor zuqc janx nyauv jienv mbuo mv duqv mingh taux ndau wuov jiu-baang mingh koi wuic, janx dangv jauv. Ih zanc ih hnoi norm ziangh hoc, ih zanc norm ziangh hoc mbuo mv baac koi jienv wuic nyei m'sieqv. Wuic nyei, da'yietv norm dorngx se ninh mbuo tov hungh jaa, ninh mbuo hungh jaa nqoi nzuih ninh mbuo tov nor se ninh mbuo ganh koi. Naaiv mbuo yiem diuh norm guoqv nyei mienh nor se mv haih duqv mingh. Nor se jangx taux oc, jangx taux deix mienh lunx mienh nyei wuic, jangx taux mienh lunx mienh ziex dauh, jangx duqv ninh mbuo mienh, jangx duqv ninh mbuo mbuox mv nzengc, mv baac se gorngv yietv buatc mienh hiuv duqv gorngv, o, daaih mienh lunx mienh nor mbuo duqv buangh yie wuov wuic la'haaix, gengh haih longc hnyouv haic. Mangc gaax nqa'haav hingv Tin-Hungh haih dorh jauv, yie caux jienv fin-saeng mbuo aengx mingh, mbuo aengx mingh buangh mienh lunx mienh yiem Janx-Sei Deic-Bung, ninh mbuo jomc hnyouv nyei oc. Naaiv taux ninh mbuo, mbuo mingh siang-hnyangx ninh mbuo zoux gong fai ndiuv mungv doqc sou la'haaix ninh mbuo nzuonx faaux mv jiex laangz. Ninh mbuo buangh norm ziangh hoc gapv zunv mienh lunx mienh. Naaiv haih gorngv maaih 200 lengh mienh mienh. Yiem huaav Điện Biên, Điện Biên wuov bung mv baac benx da'yietv nzunc ninh mbuo koi mienh lunx mienh wuov wuic, Điện Biên Phủ wuov. Ninh mbuo mv baac dorng jaa oc, ndau wuov da'mbei fin-saeng caux jiex daaih fin-saeng yiem naaic. Maaih norm heuc ndau wuov fin-saeng mingh jiex maiv lauh norm jiu-baang daaih fin-saeng mbuo mingh wuov ndau wuov heuc ndau wuov somewhere nor fai? Ndau nyei wuov somewhere, somewhere jiu-baang. Ninh mbuo mv baac hungh jaa ninh mbuo mv baac koi mienh lunx wuic nyei. Juangc jienv buonv zeih koi mv deix ziex hnoi, maaih buo biei norm dorngx nor, laengz zingh Tin-Hungh nor, laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo mingh mv duqv mv baac mbuo duqv taux ninh mbuo jiez gorn daaih nor, ninh mbuo ganh yaac liepc jienv mingh nor, buatc ninh mbuo za'gengh jorm hnyouv, maaih jiex daaih fin-saeng za'gengh jorm hnyouv nor, ninh mbuo guaax hnyouv taux mienh lunx mienh fin-saeng. Se gorngv nqa'haav hingv maaih mienh lunx mienh borng jiu-baang nor, mbuo za'gengh haiz nzauh haic. Mbuo maaih qangx, maaih deix qangx mv camv, mv baac mbuo maaih dien qangx mbuo zuqc bangc norm qangx, zunh kuv fienx fai dorh mienh lunx mienh jorm hnyouv yiem Ziouv. Yie corc jangx taux fin-saeng zunh doz nyei ziangh hoc yiem mienh lunx mienh wuic gengh zeiz haiz, yiem naaic haiz jorm hnyouv nyei fin-saeng, hiuv duqv fin-saeng haiz hnangv nor fai? Zien nyei ga'kaav aac, ndau wuov dongh mbuo mbenc kang gong camv nyei, mbuo mbenc liuz biaa juqv norm dorngx, mv baac mbuo duqv mingh taux i norm dorngx. Dongh deix i norm dorngx naaic buatc mienh lunx mienh ndongc naaic nyei jorm hnyouv, zoux bun mbuo mienh gox mienh mv baac haiz hnyouv lunx nzengc oc. Buatc mienh lunx mienh gengh qaqv camv, za'eix camv, yaac maaih noic. Buatc wuov nyei ninh mbuo ngorc, ninh mbuo nqaatv nyei naaic zoux bun mbuo haiz buangv hnyouv gau, haiz oix mingh ceix ninh mbuo weic zuqc norm-norm dorngx mbuo oix zuqc maaih nzipc torngx nyei mienh. Nzipc torngx nyei mienh se haaix dauh? Se benx mbuo nyei mienh lunx mienh yiem mbuo jiu-baang gu'nyuoz. Ih zanc Saadaan zoux gong camv jiex yuoqc mienh, baeng mienh nyei hnyouv, camv jiex yaac benx mienh lunx mienh. Nqa'haav hingv mbuo ndau wuov maaih jiu-baang wuonv faaux fai mv maaih jiu-baang wuonv faaux yaac yiem ih jaax hnoi nyei mienh lunx mienh nor deix nyei lorqc. Wuov zanc mbuo mingh liuz, o, gauh jangx camv gau, jangx haic mv deix mienh lunx mienh. Hnamv jienv gorngv nqa'haav hingv mbuo aengx haih duqv mingh wuov nzunc benx cuotv nyei jauv-louc, maaih ziex dauh oix zuqc liouc wuom-mueic weic mbuo. Mbuo zuqc janx zorqv jienv liuz, mbuo nzauh kuonx hnyouv nyei jauv, mv baac mbuo se ndau wuov haih nyienz duqv wuom-mueic jienv nyei. Maaih mienh daux gaux weic mbuo, nyiemv jienv daux gaux weic mbuo. Mv deix jauv naaiv zoux bun yie jangx lauh gauh lorqc. Ninh naaiv zanc buatc mbuo tov hungh jaa yaac gauh hec deix zinh ndaangc wuov, hungh jaa yaac haih nqoi nzuih. Mbuo daux gaux weic jienv nqa'haav hingv hungh jaa nqoi nzuih. Zien-zien aqv, Janx-Zei bung ninh mbuo hiuv duqv ndau wuov Giduc mienh se Giduc mienh nyei maengc, Giduc mienh nyei mienh se maiv zoux maiv luonx horngc nyei sic, ninh mbuo gauh a'hneiv naaic mv zoux bun ninh mbuo hungh jaa kouv. Ih zanc ninh mbuo bieqc hnyouv jienv daaih oc. Zinh ndaangc se ninh mbuo maiv nangc bieqc hnyouv taux mbuo Giduc mienh nyei yiem laangz fai mbuo Giduc mienh nyei maengc, mbuo Giduc mienh nyei hmuangv doic, mbuo zuqc mbuo sienx Ziouv, Ziouv tiuv mbuo ziangh maengc, mbuo mv zoux ba'li ba'laaix, mbuo yaac muangx hungh jaa nyei waac la'haaix. Ninh naaiv ninh mbuo haiz a'hneiv naaiv ninh mbuo guai nzuih daaih buatc mbuo zoux yaac se mv zoux waaic nyei sic. Mbuo Meiv Guoqv nyei mienh mingh yaac mv zeiz nduov baeqc fingx, mbuo mingh ceix baeqc fingx haic naaiv ninh mbuo yaac a'hneiv deix. Se nqa'haav hingv hiuv duqv gorngv hungh jaa haih guai hnyouv, guai eix bun mbuo haih mingh ceix mbuo nyei mienh fai tengx jienv dengv mbuo nyei mienh yiem Janx-Zei deic-bung haih maaih hoqc hiuv taux Ziouv nyei jauv liuz nor, hlo yiem wuov sienx fim yaac maaih sienx fim longx, maaih maengc ziangh horngh, maiv zoux mv nduqc nduov, zoux bun ba'laqc dorngc jauv, zoux waaic nyei sic nyei. Mbuo hiuv gorngv mbuo zuqc benx baeqc fingx, mv baac mbuo zuqc benx longx nyei baeqc fingx yiem mbuo ganh nyei guoqv zaangc oc. Liuz nor hnamv daaih hungh jaa bieqc hnyouv taux norm dorngx camv jienv camv jienv daaih, se laengz zingh Tin-Hungh. Yaac laengz zingh ga'zei mienh muoz oc, dongh meih mbuo nyei maengc bun hungh jaa duqv buatc gorngv mbuo se benx mienh longx mienh gauh mv zoux ba'li ba'laqc, mv hopv diuv, mingh zoux zaqc, mingh mborqv mienh fai zoux ba'li ba'laqc jauv laaix, za'gengh haih buatc longx hnyouv haic oc. Liuz nor, fin-saeng gorngv taux mienh lunx mienh zuqc nduov, za'gengh zeiz nyei ih jaax lungh ndiev mienh muoz, ndau wuov lengc jeiv nyei mienh lunx mienh oc, nzunc baav mienh gox mienh mv baac fih hnangv nyei. Naaiv yie kouv loc zipv fienx taux dauh muoc nor, ninh mv baac zuqc nduov. Naaiv haiz korv-lienh haic ninh, ninh zuqc nduov nor, ninh zuqc nduov nyaanh camv nyei. Ndau wuov ninh se sienx dorngc mienh nyei waac, ninh zuqc nduov naaiv ndortv nyaanh camv. Naaiv mbuo muangx dienx taaih mienh faix fim oc, mv maaih haaix nyungc dongh mbuo baeqc duqv fai mienh laengz waac gorngv bun mbuo fai heuc mbuo zoux saeng-eix fai heuc mbuo duqv nyungc nor, meih hungh hec duqv duqv laaix yie zungv duqv mi'aqv nor. Naaiv mbuo haih nduov mbuo mv maaih deix sic hingh hec nyei sic nor, mv maaih, mbuo zuqc gorqv-jaang dangh. Mienh nduov mbuo hnangv nor, mbuo zuqc gorqv-jaang dangh liuz nor mbuo mv zuqc nduov. Dauh muoc nor korv-lienh nyei, mv baac se ih zanc se ninh aengx nzuonx daaih, ninh hiuv duqv gorngv ninh zuqc nduov, ninh aengx zanc ninh zuqc dongh tong hungh jaa mi'aqv. Ninh sic se sung aqv, se laengz zingh Tin-Hungh. Mienh lunx mienh, mbuo lengc jeiv nyei mienh lunx mienh zoux gong yiem ndiev mungv la'haaix nor, faix fim oc, faix fim. Ninh hiuv duqv mbuo gorngv mbuo yiem haaix norm dorngx, mbuo qiemx zuqc haaix nyungc la'haaix, mbuo oix haaix nyungc la'haaix, naaiv nduov dorh nyungc daaih nduov mbuo nyei fin-saeng. Hiuv duqv fin-saeng hiuv duqv camv nyei lorqc. Liuz nor dangh ndaangc fin-saeng yaac Ging-Sou oc. Ih hnoi nyei hoc-dauh hnangv nor fin-saeng aqv. Ih hnoi mbuo aengx borqv jienv mangc taux mbuo baamh mienh se haaix dauh. Liuz nor, ndau wuov nyei ndaangc maengx mbuo mangc domh fangx, mangc taux Tin-Hungh zeix mbuo lungh ndiev mienh, mbuo mv zeiz la'guaih caux bouc cuotv daaih, mv zeiz yiem wuov norm gorn benx cuotv daaih. Mbuo mangc liuz mv nzunc yie dorh mbuo aengx mangc bieqc aengx gauh fatv deix taux mbuo nyei buonv-sin. Mbuo nyei buonv-sin naaiv Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix mbuo nyei buonv-sin. Liuz jiex mingh mbuo oix mangc taux hnyouv, mangc taux hnyouv liuz mbuo aengx mangc taux lingh wuonh. Liuz yiem naaic mbuo ziouc daaih haih bieqc taux gorngv, o, Tin-Hungh zeix mbuo hnangv haaix nor zeix mbuo baamh mienh daaih, mbuo nyei buonv-sin hnyouv lingh wuonh mbuo ndongc haaix yaac maaih buo yiemc maengc. Liuz yiem mbuo ziangh yiem seix zeiv nyei ziangh hoc maaih qangx mbuo haih buangh zuqc sic gen la'nyauv nyei sic. Maaih deix benx mbuo ganh mingh cuoqv daaih, maaih deix benx Saadaan zoux hoic mbuo, maaih deix yiem seix zaangc ninh ganh benx cuotv daaih nyei jauv. Oix zuqc zieqv duqv gorngv haaix nyungc benx cuotv yiem haaix daaih, mbuo hnangv haaix nor haih gunv duqv njiec ninh, mv dungx bun ninh la'nyauv mbuo, mv dungx bun ninh ndoh mbuo, mv dungx bun mbuo zoux ninh nyei nouh fai ndau wuov zuqc ninh kuonx hoic mbuo. Hnangv nor, ndau wuov, ih norm leiz-baaix se mbuo aengx borqv jienv mangc taux mbuo nyei buonv-sin naaiv Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix daaih. Liuz dih nzunc mbuo daaih mangc taux gu'nyuoz hnyouv nyei jauv. Yie dapv dorngc hoc-dauh mingh nor, zanc yie tiuv fin-saeng hoc-dauh nzuonx baamh mienh nyei buonv-sin da'faam nzunc orqc. Ok, yie zoux dorngc duqv zuiz ih zanc nor zeiz horpc aqv. Haiz fin-saeng gorngv nor yie tiuv dangh. Naaiv fin-saeng ndau wuov dangh ndaangc fin-saeng yangh nor tov fin-saeng tengx daux gaux weic ndau wuov mbuo nyei, yie mbuo nyei mienh muoz yiem naaiv sien lorh jiu-baang, mv daaih gux, mv daaih gux naaiv gengh haiz ndau wuov ninh maaih zingh nyeic baaix taux mbuo mienh nzung nyei. Maaih nduqc daaih gux yiem mbuo jiu-baang dangh baaix mienh nzung hnangv. Jiex daaih naaiv leiz-baaix ninh zungv baaix mienh nzung nyei. Ninh baaix mienh nzung nor weic zuqc ninh baaux liuz ninh la'kuqv diang, baaux baaux mv dorngx baaux. Ninh naaiv ninh haiz la'kuqv deix. Liuz nor deix mingh zaah mangc, zaah mangc nor, buatc ninh nqorngv-famv nqa'haav maengx naaiv ziangh norm ga'naaiv, longc wuov jai nyei jaux, longc wuov jai fai aapv nyei jaux hlo, hlo nyei. Liuz nor se liemh zeih wuov Sen orqc, Sen ninh nyei dorn, yie mbuo jiu-baang bieiv, Sen dauh naaic ninh, yie buatc ninh maaih haaix nor nor ninh haiz guaax hnyouv huaang hnyouv gorn ninh liemh zeih liemh zeih lorz ziex norm ndie-sai biauv, lorz ziex dauh ndie-sai dongh ndau wuov haaix paaix nor, ziex dauh lorz duqv daaih yiem ndau nyei biauv ndaaih fatv. Ih zanc yie naaiv Sen lorh ziex dauh taux mangc aqv gux. Hnoi se paaix cuotv mi'aqv. Paaix cuotv mingh hnoi mingh mangc aqv gux nor se buatc aqv gux mv baac se nzang nyei orqc, haih gorngv waac nyei, buoz-zaux haaix yaac haih dongz nyei. zaux la'haaix, sung buoz zaux la'haaix duqv nyei, se buatc mau deix hnangv weic zuqc ndie nyei jauv, weic zuqc paaix 10 norm ziangh hoc nor, nqa'haav aanx 4 norm ziangh hoc fai yie mbuo mingh taux ninh cuotv nzangc nyei. Naaiv diuc tong gorngv laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo daux gaux camv laengz zingh Tin-Hungh nduov waac, Tin-Hungh dorh jienv weic zuqc paaix m'nqorngv famv nyei jauv naaic mv zeiz hungh hec. Gorngv zuqc norm buoz zaux zungv haih dongz la'haaix sin, zungv haih gorngv waac la'haaix, bungx ninh se longx nyei. Yaac tov fin-saeng tengx daux gaux weic nduov waac bun ninh haih jaa camv jienv faaux fai nziex haih benx cancer nyei jauv fai, fai yaac tov Tin-Hungh tengx jienv maaih za'eix. Ih zanc naaiv gaengh hiuv duqv gorngv benx haaix nyungc, se butv gorngv buatc ndunh orv yie naaic paaix cuotv mingh hnangv aeqv. Liuz naaiv yietc dauh, yietc dauh nor tov fin-saeng daux gaux weic deix dorh liuz lakv orqc, dorh liuz lakv benx yietc dauh nor mv douc daaih kouv deix nyei. Orv sin kouv, gunv maaih baengc oix aengx caux jienv nduov waac hnyouv kouv deix nyei. Liuz naaiv tov daux gaux weic deix dorh liuz lakv. Yaac maaih dauh nor nduov waac fin-saeng mv daaih heuc Cengx Nyaanh orqc, Cengx Nyaanh yiem nduov waac Namh Yien laangz nyei mienh. Nduov waac faix nyei, faix nyei nziex nor. Liuz nor ninh benx da'hnangv jangx gux nor benx nduov waac ziangh ga'naaiv yiem naaiv m'nqorngv. Liuz nor hnangv nziex benx cancer bei nor, baac mv gaengh hiuv zien mbu'ziex nor se janx zaah mangc, ndie-sai zaah mangc, yiem zingh maaiz lorqc, nduov mingh zingh maaiz mi'aqv. Liuz nor se haih gorngv nduov waac ziangh naaiv ga'naaiv naaic nitv wuov nziaamv-fei fatv haic. Liuz nor ndie-sai, dongh ndie-sai nduov mbuo mingh lorz daaih ndie-sai ga'nziex mv paaix, ninh mv haih paaix, zuqc lorz dongh nduov waac za'gengh liouc nyei, za'gengh kaux hoqc daaih norm dorngx nyei, wuov dauh ndie-sai ziouc daaih haih paaix. Gorngv paaix zuqc nziaamv-fei fai nziaamv-jauv nor nziex nziaamv cuotv maiv dingh, naaiv ninh gamh nziex mv paaix. Nor tov daux gaux weic fin-saeng, tov daux gaux weic haih maaih dauh ndie-sai tengx dauh mbuoqc haih paaix duqv cuotv mingh orqc. Se maaih i buo norm hoc dauh nor dangh tov fin-saeng tengx daux gaux weic. Liuz naaiv daux gaux weic deix mienh lunx mienh nyei wuic, fin-saeng mienh lunx nyei wuic jangx mbuo gorngv waac, zanc mbuo koi jienv mienh lunx mienh nyei wuic. Nor tov fin-saeng oc, bun ziangh hoc fin-saeng. Hnangv mbuo ganh nyei juangc jienv daux gaux. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo maaih lamh hnamv haic nyei Ziouv, dongh bieqc hnyouv yie mbuo, zeix yie mbuo, gapv yie mbuo nyungc-nyungc yiem maa nyei ga'sie ndaangc, yie mbuo duqv yungz cuotv yiem naaiv norm baamh gen wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Dongh maaih maengc nyei ga'naaiv, baamh mienh mv gunv haaix fingx mienh, mv gunv gorngv haaix nyungc waac, mv gunv hoqc duqv ndongc haaix camv, hiuv duqv ndongc haaix camv fai hiuv duqv ndongc haaix zoqc, haih benx ndie-sai fai haih benx pou-tong mienh, yietc zungv yaac Tin-Hungh bun yie mbuo maaih guai-qaauv, maaih cong-mengh haih hoqc hiuv, haih mbenc daaih. Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo baamh mienh se zeix daaih nyei mienh se maaih mau, maaih mun, maaih kouv, maaih gox, maaih nyauc. Yie mbuo nyei ziangh maengc yaac haih nzengc yiem mv norm baamh gen. Mv gunv hnangv haaix, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei Tin-Hungh, dongh zeix yie mbuo wuov dauh Ziouv hnamv yie mbuo, korv-lienh yie mbuo, yaac bieqc hnyouv yie mbuo, yaac nyaangc yie mbuo, yaac guangc yie mbuo nyei zuiz, dongh yie mbuo zoux dorngc, yie mbuo tov meih nyei ziangh hoc meih yaac ziepc zuoqv nyei guangc bun. Zaangc Diex, mv norm leiz-baaix yie mbuo oix borqv jienv kauv hoqc taux se gen kuonx hnyouv nyei sic, dongh benx cuotv yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, yie mbuo hnangv haaix nor haih zieqv, hnangv haaix nor haih gunv duqv njiec, baac ndaangc yie mbuo bieqc taux mv norm houx-dauh, yie mbuo oix tov juix i buo laanh mienh muoz-doic bun Ziouv Tin-Hungh. Yietc laanh se naaiv Sen Yuonh nyei maa. Ninh nyei hopv nyorx maa maaih ga'naaiv ziangh yiem ninh nyei m'nqorngv. Liuz yaac laengz zingh Tin-Hungh bun ninh nyei dorn haih gaanv jienv lorz duqv ndie-sai daaih yaac paaix mv ndunh ga'naaiv cuotv mingh. Tov Ziouv Tin-Hungh bun paaix cuotv mingh nyei za'gengh zorqv cuotv nzengc mi'aqv. Mv maaih haaix nyungc orv hlaangv yiem wuov dongh nqa'haav hingv haih butv benx hieh baengc, dongh haih butv benx hieh gaeng, bieqc taux nqorngv-famv haih nyauv haih hoic ninh nyei maa oc. Ziouv aac, yie mbuo tov juix mv dauh dorc fai mv dauh gux fai mv dauh muoc fai mv dauh nziex bun Ziouv Tin-Hungh. Tov Zaangc Tin-Hungh ganh tengx ninh nyei buonv-sin maaih haaix nyungc hieh gaeng hieh baengc wuov, bun ninh haih zutc mingh, bun ninh haih daic nzengc mingh, mv dungx hnyangx, mv dungx aengx jangv cuotv yiem ninh nyei m'nqorngv oc. Ziouv aac, yie mbuo bangc meih, yie mbuo kaux meih, benx yie mbuo nyei ndie-sai. Cuotv liuz naaic yie mbuo yaac aengx jangx taux Ceng Nyaanh. Fih hnangv nyei, Ziouv aac, ninh benx yietc dauh sieqv yaac maaih baengc bieqc taux ninh nyei gu'nyuoz nqorngv-famv mingh. Yie mbuo baamh mienh nyei cong-mengh zoqc haic, yie mbuo yaac mv hiuv duqv hnangv haaix nor haih tengx ninh. Mv baac Tin-Hungh bun ziex dauh baamh mienh duqv hoqc hiuv duqv ndo, hoqc hiuv duqv longx, hoqc hiuv duqv camv nyei taux nqorngv-famv nyei jauv. Tov Ziouv Tin-Hungh dorh ninh mbuo haih lorz duqv buatc wuov dauh ndie-sai, dongh bieqc hnyouv longx taux nqorngv-famv nyei jauv-louc, yaac maaih za'eix maaih cong-mengh haih paaix zorc, zorqv cuotv dongh mv horpc zuqc yiem nqorngv-famv nyei dorngx nyei ga'naaiv, bun haih zoux duqv horpc bouc nyei, maiv la'guaih caux bouc nyauv zuqc ganh ndunh nqorngv-famv, maiv caux bouc japv zuqc ganh diuh jaan dangx dongh haih hoic, haih zoux bun maaih la'nyauv nyei sic benx cuotv oc. Ziouv aac, yie mbuo tov juix wuov dauh muoc nyei sin zaangc, ninh nyei buonv-sin buangh zuqc nyei baengc bun Ziouv Tin-Hungh. Bangc Ziouv Tin-Hungh dorh ninh mbuo domh mienh, dorh ninh mbuo muoz-doic cien-ceqv haih lorz duqv buatc wuov dauh maaih za'eix longx, maaih cong-mengh longx nyei ndie-sai tengx ninh liuc leiz ninh nyei baengc oc. Ziouv aac, setv mueiz daaih yie mbuo yaac jangx taux yie mbuo nyei yietc dauh hnamv nyei mienh muoz, naaiv dorc Liuz Lakv, ninh maaih buonv-sin maiv wangc siangx daaih hoic ninh lauh aqv, duqv camv hnyangx haic aqv. Ninh yaac wuov mv guangc Ziouv, ninh yaac mv bungx ndortv ninh nyei sienx fim. Hnangv haaix ninh yaac kaux jienv Ziouv mingh. Ziouv aac, yie mbuo gengh bangc meih hnangv, yie mbuo gengh kaux meih hnangv. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, tengx naaiv dorc ninh nyei buonv-sin mau nyei dorngx, qiemx zuqc zorc nyei dorngx bun haih duqv longx henv, bun nziaamv-saqv nyungc-nyungc zoux gong doix-diuc. Tov Ziouv yaac bun hnyouv qaqv ninh, yaac tengx jienv ninh nyei hmuangv doic maaih buonc nzie taux ninh, maaih buonc korv-lienh taux ninh, dongh ninh qiemx zuqc nyei jauv yaac haih duqv zorng-mbenc nzoih bun ninh oc. Ziouv aac, ziex dauh mienh muoz bieqc daaih caux jienv yie mbuo yiem naaiv juangc muangx, nqa'haav hingv aengx zipv mingh muangx nyei wuov deix fih hnangv nyei. Tov Ziouv Tin-Hungh tipv cong-mengh, tipv qaqv, tipv za'eix, caux bun maaih wangc siangx nyei jauv bun Ziouv nyei naamh nyouz mv gunv yiem haaix norm dorngx oc. Yie mbuo ih muonz fai ih ndorm yie mbuo juangc jienv kauv hoqc nyei, tov Ziouv Tin-Hungh dorh yie caux jienv gorx-kaeqv yie mbuo taan yie mbuo gorngv nyei waac haih maaih lamh longc nyei, haih tengx duqv muangx nyei mienh haih duqv zipv zien leiz yiem Ziouv daaih oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh Ziouv oc. Se gorngv mienh muoz, se gorngv haaix dauh maaih, mbuo maaih hnyouv oix bun fin-saeng tengx daux gaux, fiev daaih oc. Fiev daaih yie mbuo nqa'haav yie mbuo oix dorngx wuov, yie mbuo aengx tengx daux gaux. Naaiv buatc Jauv Bun Nutv ninh fiev daaih ninh gorngv zorqv yie mbuo mienh siang-hnyangx nor, tov Tin-Hungh ceix fuqv fih hnangv nyei oc. Jauv Bun Nutv aac, lauh deix mv buatc meih, mv duqv meih nyanc siang-hnyangx fai, daaih mv duqv caux yie mbuo nyei naaiv. Ih hnoi buatc meih nyanc baac siang-hnyangx fai lorqc. Caux dauh Liuz Se Wangh yaac laengz zingh Tin-Hungh yaac duqv buatc mbuo nor, laengz zingh oc. Laengz zingh. Maaih zingh daaih yie naaiv nyei oc, mienh muoz, dauh Liuz Lakv yaac buatc yie naaiv nyei. Ok, laengz zingh Tin-Hungh. Ok, hnangv nor se bun ziangh hoc fin-saeng oc, fin-saeng yie zorqv slide faaux. Ok, ok. Longc hnyouv bieqc siang-hnyangx bun taux mbuo ziex dauh oc. Maaih deix juix waac daaih naaic gaax, ndau wuov ih hnyangx nyei siang-hnyangx yie zunh doz taux 2026 nyei siang-hnyangx nyei fai? Yie gorngv, o, maaih ndau wuov camv kang taan nyei jauv, njaaux nyei jauv liuz, mv duqv mbenc taux aqv. Liuz tov zuiz oc, tov zuiz mienh muoz, mv duqv ndau wuov caux jienv mbuo mbenc doz daaih taan taux bieqc siang-hnyangx nyei jauv. Mv baac sienx gorngv meih mbuo duqv zipv Ging-Sou nyei waac, duqv zipv zunh nyei doz yiem ziex dauh fin-saeng, yiem meih mbuo nyei buonv-deic jiu-baang nyei fin-saeng fai yiem ganh dauh taan Ging-Sou nyei fin-saeng. Longc jienv se mbuo hiuv duqv gorngv yietc hnyangx jiex yietc hnyangx mbuo nyei ziangh hoc fatv jienv mingh tin-dorngh. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh yietc hnyangx mbuo hiuv duqv gorngv mbuo fatv deix aengx fatv deix tin-dorngh guoqv aqv. Yiem naaiv siang-hnyangx nyei ziangh hoc, mbuo haih maaih yietc nyungc haih zoux se mbuo haih daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo haih maaih sienx fim gauh wuonv, sienx fim gauh henv, gauh bangc Ziouv Tin-Hungh, yaac gauh lorz qangx, ndo wuov buoqc zaangc Ziouv, gauh lorz qangx liuc leiz lingh wuonh nyei gong bun Tin-Hungh longc mbuo aengx gauh camv faaux. bun mbuo nyei sienx fim gauh henv gauh wangc siangx faaux. Mbuo nyei daux gaux waac se tov Ziouv Tin-Hungh hnangv naaic zorng-mbenc mbuo. Mbuo nyei mauv se oix nitv fatv Tin-Hungh gauh camv hnoi-hnoi muonz-muonz. Hnangv nor ndau wuov bieqc naaiv siang-hnyangx daaih maaih camv nyungc siang nyei, maaih deix mbuo oix zoux dongh loz-hnyangx mbuo zoux mv taux. Bieqc siang-hnyangx daaih mbuo aengx jiez gorn nzunc, aengx zorqv banh zeic, aengx zorqv qaqv daaih, aengx seix nzunc fai aengx zoux bun ninh dorng bun ninh ziangx mingh. Mv norm leiz-baaix yie dorh mbuo daaih aengx borqv jienv mangc taux mv norm domh houx-dauh. Mv norm houx-dauh se hlo haic, benx hlo benx jangv haic nyei houx-dauh. Gunv njiec si gen kuonx hnyouv jauv-louc. Si gen kuonx hnyouv jauv-louc naaiv maaih camv gau, aengx mv haih duqv gorngv caux mbuo mv norm leiz-baaix oc, weic zuqc corc maaih jiez gorn nyei waac dongh wuov yie oix dorh mbuo daaih mangc ndaangc liuz wuov cingx daaih bieqc taux si gen nyei jauv-louc. Jiex daaih i ziex norm leiz-baaix wuov yie duqv dorh mbuo mangc taux dongh mv buonv sou yie fiev daaih naaiv, gunv njiec si gen kuonx hnyouv jauv-louc, hingh jiex ndoh hnyouv nyei qaqv. Ndaangc mbuo mangc taux naaic, yie dorh mbuo daaih bieqc hnyouv taux mbuo baamh mienh se haaix dauh. Mbuo qiemx zuqc hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh se haaix dauh. Liuz mbuo hnangv haaix nor cingx daaih haih buangh naaiv si gen kuonx hnyouv nyei jauv-louc. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx baamh mienh, mbuo yaac dongh haaix dauh baamh mienh fai dongh haaix nyungc baamh mienh. Liuz mbuo haih buangh zuqc mv deix jauv nor, maaih haaix nyungc za'eix cuotv bun mbuo? Mbuo haih longc haaix nyungc za'eix haih gunv duqv mv deix jauv-louc njiec? Nor mbuo daaih yiem jienv da'yietv zaang nyei orqc. Da'yietv zaang se gorngv taux baamh mienh se haaix dauh. Mv norm leiz-baaix mbuo yaac aengx borqv jienv naaic mingh. Aengx borqv jienv mingh dongh yie duqv caux mbuo taan jiex daaih gorngv mbuo baamh mienh maaih buo yiemc maengc. Mbuo maaih buo yiemc maengc. Mbuo maaih sin, mbuo maaih hnyouv. Hnyouv se liemh jienv m'nqorngv-famv, tengx mbuo ndau wuov hnamv corngh dingc hnyouv nyei jauv, aengx caux maaih lingh wuonh. Hnangv naaic, mv norm leiz-baaix yie dorh mbuo daaih mangc taux sin hnangv. Mbuo mv gaengh duqv mangc taux hnyouv caux lingh wuonh. Lengc jeiv nyei mbuo mangc taux ndau wuov buonv-sin fai sin zaangc nyei jauv. Naaiv se benx mbuo mv norm leiz-baaix nyei mbaeqc. Ndau wuov yie dorh mbuo daaih mangc taux naaic. Ndaangc mbuo ndau wuov jiez gorn gorngv bieqc taux norm houx-dauh nor, yie dorh mbuo daaih mangc deix Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac tengx mbuo bieqc hnyouv gorngv mbuo se haaix dauh. Liuz aeqv, mbuo hnangv haaix nor maaih maengc yiem mv norm baamh gen. Mbuo yiem mv norm baamh gen maaih deix ziangh duqv ndaauv nyei, maaih deix gengh ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv haic lauv nyei baeqv lengh hnyangx. Maaih deix oix ziangh ndaauv yaac mv haih aqv. Mbuo nyei hnyouv oix hnangv wuov, mv baac benx cuotv daaih nyei jauv-louc zoux bun mbuo nyei maengc mv haih duqv ziangh duqv ndongc wuov ndaauv. Mv gunv hnangv haaix, mbuo yiem jienv mv norm baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo nyei hnyangx-jeiv camv zoqc, gox lunx, mbuo bieqc hnyouv taux mbuo ganh se haaix dauh fai mbuo ganh se haaix nyungc. Ging-Sou yiem Singx Nzung Sou 139 zaang 13 caux 15 yiemc hnangv nor mbuox mbuo gorngv, 13 yiemc, Meih yiem yie gu'nyuoz nyei nyungc, meih zeix yiem yie gu'nyuoz nyei nyungc-nyungc. Yiem maa nyei ga'sie meih gapv yie daaih. Mbuo baamh mienh nyei buonv-sin, mbuo maaih haaix nyungc oix ndo wuov gapv benx m'jangc m'sieqv, ndo wuov nyei mbuo nyei sin zaangc nyei qorng-zeiv, nyungc-nyungc dongh wuov maa yietv maaih jienv mbuo yiem ga'sie nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zungv gapv mbuo yiem naaic mi'aqv. Jiex daaih wuov yie yaac duqv dorh mbuo mangc taux gorngv, naaiv se ndo wuov borqv yiem Tin Deic Douh, Tin-Hungh gorngv nyei waac, mbuo baamh mienh ninh ganh nyei buoz-dauh zeix mbuo daaih, yaac mv zeiz dorh mbuo nyei hmien mueic mingh zuangv ganh nyungc ndo wuov zeix, yaac mv zeiz dorh mbuo mingh beiv jienv saeng-kuv fai ganh nyungc hieh zoih zeix, mv baac zuangv jienv Tin-Hungh ganh nyei fangx zeiv nanv mbuo zeix mbuo daaih. Liuz maaih maengc bun mbuo yiem maa nyei ga'sie yaac Tin-Hungh bun daaih. Gengh peix fuc haic se gorngv mbuo longx-longx hnamv. Maa nyei ga'sie maaih mbuo daaih, maa nyanc nyei ga'naaiv mbuo yaac maaih buonc duqv zipv. Maa tauv nyei nziaaux, dongh Tin-Hungh bun maa tauv nyei nziaaux, mbuo yaac maaih buonc duqv zipv. Hnangv naaic mbuo caux maa juangc nyanc, juangc hopv, juangc nziaaux tauv. Naaiv Tin-Hungh ganh mbenc daaih bun mbuo. Mv zeiz nor mbuo mv haih duqv hnangv naaic. Wuov, naaiv benx yietc nyungc gengh peix fuc haic mbuoqc horngh nyei jauv. Mbuo yietv bieqc hnyouv taux gorngv mbuo nyei buonv-sin yiem maa nyei ga'sie, Tin-Hungh ganh zungv gapv ziangx mbenc ziangx bun mbuo mi'aqv. 15 yiemc aengx borqv jienv mingh, Yie yiem maa nyei ga'sie zeix cuotv. Yie yiem gem jienv nyei dorngx gapv yie nyei mbungv qorng nyei ziangh hoc zungv bingx meih maiv mbueiz. Hnangv nor Tin-Hungh zeix mbuo nyungc-nyungc yiem maa nyei ga'sie, dongh wuov yiem gu'nyuoz maengx nyei ga'naaiv, nyungc-nyungc, mba'nziu, piom, hlan, ga'sie mbuoqc, nyutc zeiv, daamv, baangv, lorz haaix deix yietc zungv Tin-Hungh ganh zungv gapv mbuo yiem maa nyei ga'sie mi'aqv. Mv daan naaic hnangv, mbuo nyei mbungv qorng, mbuo nyei mbungv qorng, Tin-Hungh yaac zeix ziangx mbuo nyei mbungv qorng bun mbuo, weic zuqc oix zuqc maaih mbungv qorng tengx koi jienv, caengx jienv gu'nyuoz mau nyei ga'naaiv, nyungc-nyungc mau nyei, dongh wuov ga'naaiv gapv mv duqv, ndo wuov ngatv zuqc seix mv duqv wuov, Tin-Hungh zorqv mbungv qorng zeix daaih, zorqv zeix ziangx mbungv qorng liuz aengx zeix nyungc-nyungc mau nyei ga'naaiv yiem nzoih gu'nyuoz mbuo nyei sin. Hnangv naaic mbuo buatc gorngv mbuo baamh mienh naaiv za'gengh Tin-Hungh nyei buo dauh zeix mbuo daaih, mbuo mv zeiz la'guaih caux bouc la'guaih buangh zuqc cuotv daaih. Se gorngv la'guaih caux bouc buangh zuqc cuotv daaih nor, ninh zungv mv maaih yietc nyeic hnangv nor. Mbuo aengx mangc taux mbuo buonv-sin zoux gong nyei jauv. Gorngv mbuo aengx bieqc mingh zaah mangc taux hlan hnangv haaix nor zoux gong, Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix hlan daaih tengx mbuo louc nziaamv, tengx mbuo saax nziaamv. Liuz aeqv, piom hnangv haaix nor zoux gong tengx mbuo tauv qiex cui nziaaux bun mbuo haih tauv qiex. Mba'nziu hnangv haaix nor tengx mbuo duqv zipv nziaamv-saqv bieqc daaih yungz jienv liuz wuov mba'nziu, ndo wuov dongz mv maaih ziangh hoc dingh, nyungc-nyungc haih maaih ziangh hoc dingh hitv kuonx douc baav mv baac piom caux mba'nziu maiv dingh, zanc-zanc zoux jienv gong yiem. Zoux gong ndongc naaic camv yaac maiv haih nzengc ziangh hoc. Hnangv ndo wuov mbuo maaiz mbuo zoux nyei jaa-sic, mbuo zoux haaix nyungc zorngh daaih, mbuo longc zouv hnaangx caeng, longc lauh deix ninh daaih, ndo wuov taux ziangh hoc ninh daaih waaic mi'aqv. Ninh nyungc-nyungc maaih ninh nyei ziangh hoc nyei, mv baac Tin-Hungh zeix mbuo nyei mba'nziu daaih hnoi-hnoi muonz-muonz longc jienv yiem, longc jienv yiem, mv dingh dangh nyei, yaac zoux haaix nyungc yaac mingh duqv ndongc naaic lauh. Nor mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux Tin-Hungh ganh nyei buo dauh zeix mbuo gu'nyuoz nyei nyungc-nyungc, piom zoux nyei gong, mba'nziu zoux nyei gong, hlan zoux nyei gong, nyutc zeiv tengx mbuo saax wuom la'hlopv. Mbuo nyei buonv-sin maaih ziex nyungc la'hlopv nyei wuom, ninh tengx mbuo louc, tengx mbuo saax. Mbuo yietv corngh mangc deix, Tin-Hungh gengh ndongc naaiv nyei guai. Tin-Hungh gengh ndongc naaiv nyei maaih za'eix ndongc naaiv nyei longx. Ninh zeix ziangx wuov nyungc daaih aengx bangc wuov nyungc, wuov nyungc zoux wuov nyungc nyei gong, wuov nyungc zoux wuov nyungc nyei gong, gapv nzoih nzengc aqv, benx yietc norm buonv-sin. Mbuo baamh mienh ninh mbuo mingh hoqc taux buonv-sin zoux gong nyei jauv. Liuz aeqv, dorh mbuo buonv-sin zoux gong nyei jauv daaih aengx mingh ndo wuov zeix cuotv ga'naaiv longc, hnangv ndo wuov cie-ndortc nyungc zeiv nor maah. Cie-ndortc ninh oix zuqc maaih mba'nziu, ninh oix zuqc maaih nqorngv-famv. Liuz aeqv, ninh oix zuqc maaih dorngx cui qiex bieqc, aengx maaih dorngx bungx nziaaux cuotv. Ninh maaih dorngx diemv njopc, aengx maaih dorngx bungx daic. Naaiv yaac zuotc yiem Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix mbuo nyei buonv-sin daaih. Hnangv nor yietc zungv zaangc mienh nyei cong-mengh nqorngv-famv naaic, Tin-Hungh bun ziangx nzengc. Liuz aeqv, mbuo cingx daaih haih duqv daaih longc. Se gorngv Tin-Hungh maiv mbenc mv deix bun mbuo nor, mbuo liemh mv haih duqv daaih longc. Mbuo mangc ndo wuov saeng-kuv hieh zoih, ninh mv maaih mbuo baamh mienh nyei banh zeic. Ninh mv maaih mbuo baamh mienh nyei cong-mengh. Ninh mv haih ceix ga'naaiv, mv haih zoux ga'naaiv hnangv mbuo baamh mienh zoux. M'nqorngv-famv ninh mbuo yaac maaih nyei. Hnangv mienh gorngv mbuo yiem mbing benx cuotv daaih, mbing naaic haih zoux haaix nyungc, haih zeix haaix nyungc? Maaih Janx fiev sou camv gau, maaih fin-saeng gengh ninh mbuo funx gorngv guai haic nyei fin-saeng, doqc duqv ziex kang hlang jiex nyei ndau wuov piux, hoqc duqv taux doctor ziex kang ziex yiemc ziex yiemc nyei doctor, doctor nyei piux. Mv baac sienx gorngv mbuo baamh mienh yiem mbing daaih yaac aengx fiev sou gorngv taux naaic, aengx ganh mingh njaaux taux naaic. Corc zeiz maiv mengh baeqc mv fingx gorngv maiv haih zeiz, maiv haih benx duqv. Se gorngv yiem mbing daaih nor, mbing haih zoux cuotv haaix nyungc, mbing haih zeix cuotv haaix nyungc jaa-sic daaih bun mbuo longx, fai mbing zeix daaih mbing ganh longx. Yietc nyungc mbing maiv haih zeix mv duqv haaix nyungc mbing ganh longx. Daaih ndau wuov nyei bangc Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv yiem gemh dauh, yiem lomc zaangc hnangv. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou gorngv nyei waac gengh zien haic. Mbuo baamh mienh se Tin-Hungh ganh nyei buoz-dauh zeix mbuo daaih, weic zuqc ninh ganh gapv mbuo, dongh wuov maaih jienv yiem maa nyei ga'sie nyei ziangh hoc wuov, Tin-Hungh ganh gapv mbuo daaih. Hnangv naaic mbuo bieqc hnyouv gorngv baamh mienh nyei buonv-sin yiem ga'nyiec, yiem gu'nyuoz, mbuo nyei mbungv mbungv-qorng caux mbuo nyei ziangh maengc se yiem Ziouv daaih. Mv zuqc nyei dauh mbuo daaih mangc taux mbuo nyei buonv-sin nyei jauv. Buonv-sin nyei dauh mbuo hnamv daaih, mv norm leiz-baaix nor mbuo mangc duqv taux ndopv, mangc duqv taux ga'nyiec maengx, mangc duqv taux ndopv. Gorngv mbuo maaih ziangh hoc gaux nor, se nziex mbuo aengx bieqc duqv taux ndau wuov mbungv deix. Mv baac mbuo mangc ndopv ndaangc. Mangc taux baamh mienh nyei buonv-sin da'yietv yiemc se ndopv. Ndopv naaic ninh maaih, mbuo maaih buo yiemc ndopv oc. Mbuo maaih buo yiemc ndopv. Mbuo mienh waac liemh ndau wuov mv maaih mv deix ndau wuov waac daaih gorngv taux mv deix buo yiemc nyei ndopv oix zuqc bangc janx waac, weic zuqc mbuo ganh mv duqv fiev sou cuotv, mbuo ganh mv duqv zaah daaih nor, mbuo daaih mv duqv cuotv mv deix mbuox. Ndau wuov janx gauh guai mbuo, duqv hoqc hiuv gauh camv, ninh mbuo cuotv mv deix mbuox daaih nor, mbuo bangc longc ninh mbuo nyei mbuox. Ang-gitc waac heuc epidermis. Epidermis naaiv se benx ndau wuov nyei daauh yiemc, daauh yiemc nyei ndopv. Daauh yiemc nyei ndopv naaiv ninh, ndau wuov ninh hoz nyei, ninh hoz camv nyei, ninh yaac ngaengc nyei, yaac jiem nyei. Daauh yiemc nyei ndopv. Jiex mingh da'nyeic yiemc nyei ndopv nor heuc dermis. Ndau wuov jiex mingh daauh yiemc se dongh naaiv ga'nyiec benx ngaengc nyei, hoz nyei mv kang. Aengx jiex mingh wuov kang benx da'nyeic yiemc maaih heuc dermis. Liuz aeqv, yiem naaic aengx bieqc da'faam yiemc nyei ndopv heuc hypodermis, hypodermis. Nor mbuo maaih ndau wuov buo yiemc ndopv Tin-Hungh mbenc daaih tengx mbuo nyei sin zaangc. Naaiv deix ndopv nyei gaeng, mv deix buo yiemc ndopv nyei gaeng naaic, ninh mbuo yiem oix zuqc maaih gaeng. Se gorngv mv maaih gaeng nor, mbuo nyei ndopv naaic ninh nqaai, ninh mv haih nyiemz, ninh mv haih zoux gong, ninh daaih nqaai jienv mingh, nzaeqv jienv mingh, nqorqv jienv mingh, ninh daaih mv lamh longc aqv. Hnangv naaic mbuo nyei buonv-sin naaic ninh maaih gaeng ziex yiemc, ziex baeqv, ziex ziux, ziex waanc ziux nyei gaeng yiem mbuo nyei buonv-sin Tin-Hungh mbenc daaih. Hnangv nor mv deix buo yiemc nyei ndopv nyei gaeng naaiv ninh pou-tong nor ninh ziangh duqv 29, 28 hnoi. Ninh pou-tong nor mv deix gaeng naaiv ziangh duqv 28 hnoi liuz ninh daic jienv mingh, daic jienv, daic jienv mingh aqv. Liuz aqv, siang-ndopv nyei gaeng aengx benx cuotv daaih. Loz nyei wuov baan 28, 29 hnoi ninh mbuo daic aqv. Liuz aqv, siang nyei ndopv gaeng aengx benx cuotv daaih, bun mbuo nyei ndopv aengx hnangv nor zoux jienv gong mingh, weic zuqc ninh maaih buo yiemc ndopv naaiv, yiemc yiemc ndopv maaih yietc yiemc yietc yiemc ndopv nyei gaeng zoux gong, cingx daaih maaih mv deix ndopv yiem jienv. Mbuo yietc laanh mienh nyei ndopv gapv zunv daaih nor benx 15 gouv wuov laanh mienh nyei hniev-soux. Se gorngv mbuo hlieqv nzengc mbuo nyei ziangh sin nyei ndopv daaih nor, ndau wuov nyei mbuo zorqv daaih nziang. zorqv mbuo nyei buonv-sin nyei ndopv njang daaih puix caux mbuo nyei hniev-soux nor, mbuo gorqv-mienh nyei ndopv naaic benx 15 gouv mbuo nyei hniev-soux. Jiex mingh wuov deix se maaih orv, maaih mbungv, maaih ziex nyungc ziex nyungc nyei zorpc jienv, mv baac daan ndopv ganh naaic hnangv zungv benx 15 gouv mbuo buonv-sin nyei hniev-soux. Aengx borqv jienv mangc taux ndopv nyei jauv. Ndopv ninh gox jienv mingh, ninh daaih ngaengc jienv mingh, liuz aeqv, ninh nqaai jienv mingh, ndo wuov nyei ninh yaaix jienv mingh fai ndanh jienv mingh. Mbuo hnyangx-jeiv oc, mbuo buatc lunx nyei ziangh hoc, ndopv ndo wuov mbiun mbiun nyei, mbuo mangc gu'nguaaz nyei ndopv, ndo wuov gu'nguaaz siqv nyei ndopv gengh se mbiun mbiun nyei, ndo wuov mbiaangc gau, ndopv lunx gau. Mv baac mbuo yietv gox jienv gox jienv daaih, mbuo nyei ndopv ninh gunv zoux gunv gox, gox jienv mingh aqv, ninh mv nzueic lov, mv nzueic hnangv loz wuov, ninh nyauc jienv mingh aqv. Ndo wuov nyei ninh nqaai jienv mingh aqv, ninh gox jienv mingh aqv, nzaeqv jienv mingh aqv, ninh yaac ndanh mi'aqv. Mbuo yietv gox daaih, mbuo nyei ga'sie nyei ndopv yaac ndanh mi'aqv, hmien nyei ndopv yaac ndanh. Maaih ziex norm dorngx mbuo buoz-zaux nyei ndopv, mbuo yietv sung buoz daaih hnangv nor, da'naaiv buatc ndopv yaaih yaaix hnaengx hnaengx wuov. Lunx nyei ziangh hoc bapv zietc nyei. Yietv gox daaih ninh za'naaic, ndo wuov, ndanh jienv mingh, ndo wuov nyei ninh za'naaic nqaai jienv mingh, ninh yaaix jienv mingh aqv. Nor mbuo aengx mangc deix taux ndopv nyei gong, mangc deix taux ndopv nyei gong. Ndopv nyei gong maaih camv nyungc nyei gong zoux. Yietc nyungc se tengx mbuo torngv la'hlopv. Mbuo nyei buoz naaiv mbuo mingh muoqv ziex nyungc la'hlopv gau. Mbuo nyei buoz, mbuo nyei zaux sin zaangc naaiv, ziangh mbuo ziangh nyei seix zeiv naaic, mbuo gengh mingh muoqv ziex nyungc la'hlopv dingc. Maaih deix gengh maiv horpc zuqc muoqv nyei, maaih deix mbuo simv cuotv yaac oix zuqc muoqv mi'aqv. Ndo wuov nyei, ninh haih tengx mbuo dangv duqv baengc. Ndopv tengx mbuo torngv la'hlopv nyei jauv, aengx tengx mbuo dangv baengc. Mv zeiz maaih buo yiemc ndopv hnangv nor tengx mbuo torngv nor, mienh muoz, maaih ziex nyungc mbuo muoqv la'hlopv nyei ga'naaiv naaic maaih gaeng camv gau yiem naaic. Mbuo mingh zoux gong fioux nzengc, mbuo mingh ndo wuov, muoqv nyungc muoqv nyungc, nanv naaiv nanv wuov, maaih caux bouc mbuo mingh nanv zuqc hluo zuqc ziex nyungc dongh maaih gaeng maaih baengc camv haic nyei. Mv baac ninh mv bieqc mbuo nyei sin. Ninh mv bieqc taux gu'nyuoz mbuo nyei nziaamv-saqv, weic zuqc maaih liuz buo yiemc ndopv tengx mbuo hnangv nor dangv jienv, tengx mbuo torngv la'hlopv, tengx mbuo dangv baengc. Mv daan naaic hnangv, mbuo nyei ndopv yaac tengx mbuo torngv jienv mba'hnoi nyei jorm fai douz nyei jorm. Maaih ndo wuov se gorngv mbuo maaih nduqc yiemc ndopv nor, mienh muoz, mbuo kouv loh, mbuo gengh kouv aqv. Gengh kouv baengc, mbuo nyei buoz mingh hluo zuqc la'hlopv nyei jauv, ninh maaih baengc gaeng yietc zaqc ndo wuov nyei saamx bieqc, yietc zaqc borngz bieqc mbuo nyei gu'nyuoz orv-hlaangv, bieqc mbuo nyei nziaamv-saqv mingh, zoux bun mbuo benx baengc camv jiex siepv jiex gan ndopv. Mv daan naaic hnangv, mba'hnoi, ih jaax hnoi mbuo maaih mienh gorngv, O, ih jaax hnoi mba'hnoi jorm haic o. Zinh ndaangc nor mba'hnoi mv nangc jorm, mbuo haiz mba'hnoi mv nangc buov mbuo lauz. Ih jaax hnoi nor, ndo wuov mba'hnoi buov mienh lauz siepv za'gengh hnangv naaic. Mba'hnoi nyei douz naaic ziqv mbuo, mbuo haiz mv nangc ndongc haaix jorm, mv baac zoux bun mbuo nyei ndopv lauz, zoux bun mbuo nyei ndopv nqorqv siepv. Naaic maiv zeiz mba'hnoi jorm faaux. Naaic se weic mbuo lungh ndiev mienh, mbuo longc nyei ga'naaiv, mbuo yiem lamz nyei jauv, mbuo buov douz ba'laqc camv haic. Mbuo laanh mboux ba'laqc camv haic. Mbuo longc camv nyungc ndie, mbuo doqc gaeng nyei ndie, doqc ziex nyungc ga'naaiv nyei ndie, mbuo longc liuz aqv, ndo wuov nyei mbuo dox naaiv guangc naaiv guangc wuov, ninh za'naaic ndo wuov nyei, ninh za'naaic faaux benx ndo wuov nziaaux, mbuo mangc mv buatc nyei nziaaux. Mbuo baamh mienh laanh mboux longc douz, buov douz, mbuo maaih cie camv, mbuo niouv cie ih jaax hnoi cie camv gau, m'deix cie sioux, cuotv daaih za'naaic zorqv dongh wuov tengx mbuo torngv, tengx mbuo saax, tengx mbuo louc mba'hnoi nyei jorm, ndo wuov, daaih aengv mbuo wuov, zoux bun deix ndo wuov nyei mungh dangx, ndo wuov, yie gorngv mungh dangx nor nziex mbuo gauh hungh hec. Ndo wuov nyei, dongh tengx mbuo torngv mba'hnoi nyei jorm, daaih ziqv mbuo nyei ndopv haaix lauz wuov, mbuo ba'laqc zoux la'hlopv mv norm baamh gen camv, mbuo buov douz camv, mbuo zoux sioux cuotv camv daaih zoux bun deix louc mba'hnoi nyei jorm nyei deix mungh dangx naaic ninh bieqc mingh, bieqc mingh hei mingh. Liuz aqv, mba'hnoi nyei jorm yietv zuqc mbuo nyei sin, zuqc mbuo nyei ndopv nor, mbuo nyei ndopv lauz siepv. M'daaih maaih buo yiemc ndopv nyei, mv baac se gorngv maaih yietc yiemc hnangv nor, o yoc, lauz gauh siepv jiex loh. Ndo wuov nyei, aav dangh nor taux gu'nyuoz orv nzengc, mbuo liemh zeih liemh zeih mun, liemh zeih liemh zeih butv baengc aqv. Maaih deix mbuo mingh muoqv zuqc wuom-jorm, jorm gau, mv baac weic zuqc mbuo maaih buo yiemc ndopv, ninh peux, ninh nqong ga'nyiec wuov yiemc, aengx caux da'nyeic wuov yiemc. Liuz mbuo lorz ndie an ninh peux nyei jauv, ninh nqong nyei jauv, ninh nqorqv nyei jauv, manc-manc manc-manc nyei aengx longx daaih. Dongh gu'nyuoz da'faam wuov yiemc wuov, tengx mbuo dangv jienv mv bun nziaamv cuotv. Se gorngv ndo wuov ndopv dangx, ndopv nzaeqv, nzaeqv taux da'faam yiemc nor, ninh cuotv nziaamv aqv. Ninh maaih nziaamv-wuom cuotv aqv. Se gorngv mingh nzaeqv dangx maiv taux da'faam yiemc nor, nziaamv maiv cuotv, nziaamv-wuom ninh maiv cuotv. Yietv taux cuotv nziaamv nor, ninh daaih dangx taux, fai tong, fai nzaeqv taux da'faam yiemc aqv. Tengx mbuo dangv jorm nyei jauv yaac benx ndopv nyei gong. Mbuo aengx borqv jienv mangc ndopv nyei jauv mingh. Ndopv maiv daan tengx mbuo dangv, tengx mbuo nqaeqv, ba'laqc jorm haic dongh haih zoux bun gu'nyuoz orv ndo wuov nyei lauz, zoux bun orv ndo wuov nyei buov waaic. Aengx tengx mbuo dangv ndo wuov namx, haaix nyungc wuov ba'laqc namx jiex ndaangc, maaih qangx naaic mbuo mingh muoqv ndo wuov wuom-ngaengc, fai ndo wuov lungh juangv gorng mbuo cuotv gaengh ka'ndau mingh, fai mbuo longc wuom naaic namx gau hlieqv namx nyei wuov. Ninh maaih buo yiemc ndopv tengx mbuo dangv jienv nor, ninh namx nyei mv baac mbuo haih diev duqv nyei. Se gorngv ndo wuov m'deix ndopv mv zoux gong nor, namx nyei jauv yietv zuqc mbuo hnangv nor liemh zeih taux orv, taux gu'nyuoz nziaamv nor, aav dangh nziaamv ninh, ndo wuov, nziaamv ninh za'naaic ngaengc mi'aqv. Aav dangh nziaamv ninh butv ngaengc. Haaix norm dorngx nziaamv butv ngaengc, nziaamv mv haih tiux mingh nor, wuov norm dorngx ninh daic jienv mingh aqv. Benx hnangv ndo wuov buoz-ndoqv, nziaamv ninh dingh mingh mv taux haaix norm buoz-ndoqv nor, norm buoz-ndoqv jiez gorn ndo wuov nyei daic jienv mingh aqv. Dingh hnoi nor oix zuqc hngaqv guangc. Hnangv ih jaax hnoi maaih deix mienh ninh mbuo maaih nziaamv-gaam baengc. Maaih nziaamv-gaam baengc daaih, ndo wuov mv hiuv duqv fai hiuv duqv nyei yaac mv simv fai maiv liuc leiz maiv nyanc ndie horpc nor, gauh camv jiex nziaamv-gaam nyei mienh, ndo wuov ninh mbuo nyei zaux-ndoqv jiez gorn yiem zaux-ndoqv, zaux-ndoqv nyeiz, yiem zaux-ndoqv naaic daic jienv daic jienv daic jienv daic. Maaih ziex dauh zuqc hngaqv, hngaqv ndo wuov zaux-ndoqv guangc. Maaih deix hngaqv zaux-benv guangc. Liuz ninh daic jienv daic jienv faaux nor, maaih deix zuqc hngaqv taux cing-mborqc mingh, weic zuqc nziaamv ninh mingh mv taux aqv. Nziaamv ninh mingh mv taux nyei dorngx lauh deix nor, ninh daaih daic jienv mingh, nqaai jienv mingh, ndopv nqaai jienv mingh, orv nqaai jienv mingh, jaan ninh daaih nyuotv jienv mingh, ninh mv zoux gong aqv. Hnangv naaic, mbuo buatc Tin-Hungh zeix nyei ga'naaiv naaic ninh yiem mbuo nyei buonv-sin ninh maaih ninh nyei gong zoux longx gau. Ninh maaih ninh nyei gong zoux longx haic. Gorngv taux ndopv nyei jauv, beu torngv ba'laqc namx fai ba'laqc jorm haic nyei nziaaux fai wuom, hnangv mbuo cuotv gaengh ka'ndau mingh, maaih deix nziaaux buonc daaih gengh se jorm gau, maaih deix nziaaux namx gau. Mv baac mbuo maaih ndo wuov ndopv tengx mbuo torngv, tengx mbuo dangv deix. Zeiz nyei ndo wuov mienh jaic mienh, fai ndo wuov mv maaih orv deic camv, mv maaih ndo wuov hmei camv nyei mienh nor, ndo wuov nyei namx, zuqc taux ninh mbuo nyei orv gauh siepv. Ndo wuov yaac aengx njiec taux mbungv gauh siepv. Ndo wuov se gorngv ndo wuov mienh ziangh duqv mokv deix, ninh mbuo maaih orv deic longx nyei mienh nor, ninh mbuo nyei ndopv, yiem ninh mbuo nyei ndopv naaic maaih junc nyei, maaih hmei zorpc jienv yiem naaic. Liuz aqv, yiem ndopv caux wuov orv naaic ninh maaih hmei yiem naaic mbu'ndongx, yiem naaic mbu'ndongx hmei yietc zei hoz nor, yietc zei tengx dangv duqv jorm namx nyei jauv njiec taux ndo wuov orv caux njiec taux mbungv gauh camv. Hnangv nor gauh camv pou-tong ndo wuov maaih hnie-soux nyei mienh fai maaih orv deic hoz nyei mienh nor, ninh mbuo gauh diev duqv ndo wuov juangv nyei jauv. Weic zuqc ndo wuov namx naaic oix zuqc jiex buo yiemc ndopv, liuz aengx jiex ndo wuov junc wuov deix hmei wuov, liuz aengx jiex liuz naaic deix hmei cingx daaih taux orv, liuz cingx daaih taux mbungv. Hnangv nor mbuo buatc pou-tong ndo wuov maaih hnie-soux camv nyei mienh nor, ninh mbuo gauh diev duqv namx nyei jauv, mv baac ninh mbuo diev mv duqv ndo wuov jorm yuoqv nyei jauv ndongc mienh bieqc nyei mienh fai jaic nyei mienh. Ndopv tengx mbuo siou jienv buonv-sin nyei wuom. Mbuo nyei ndopv naaic tengx mbuo siou mbuo nyei buonv-sin nyei wuom. Mbuo buonv-sin naaiv maaih wuom camv gau. Mbuo nyei buonv-sin maaih wuom camv haic buangv nzengc mingh. Se gorngv maaih mv deix wuom gaux nor, mbuo nyei sin nqaai mbuo yaac benx baengc. Hnangv naaic ndopv tengx mbuo siou jienv, tengx mbuo dangv jienv, tengx mbuo zaeqv jienv, mv bun ndo wuov nyei buonv-sin nyei wuom la'guaih liouc cuotv. Sin zaangc nyei ndopv yaac maaih biei. Mbuo nyei ziangh sin naaiv maaih biei, haaix ndau yaac biei buangv nzengc yiem, yiem nqorngv njiec taux ndiev zorc ndoqv maaih biei. Haaix norm dorngx maaih biei, yietc diuh yietc diuh biei naaic ninh maaih ndo wuov, ninh maaih kuotv, ninh maaih biei kuotv. Hnangv naaic Tin-Hungh mbenc ziangx mbuo nyei buonv-sin maaih biei. Biei naaic ninh ndo wuov nyei, ninh maaih kuotv nyei, ninh haih nqoi guon, nqoi guon, nqoi guon yiem naaic biei kuotv. Ninh haaix zanc horpc zuqc bun ndo wuov buonv-sin nyei wuom cuotv liuz aqv, ndopv ganh ndo wuov nyei nqoi, koi ndo wuov qangx yiem naaic biei nyei kuotv gu'nyuoz, bun wuom liouc yiem naaic cuotv. Dongh liouc yiem biei kuotv cuotv daaih nyei wuom, mbuo za'naaic heuc hanc, gorngv cuotv hanc. Zien-zien se buonv-sin nyei wuom, ndo wuov ndopv haiz mbuo nyei buonv-sin jorm haic, mbuo buangh zuqc ga'nyiec jorm daaih, sin jorm daaih nor, ndopv gorngv, O, sin jorm haic. Oix zuqc bungx deix gu'nyuoz buonv-sin nyei wuom cuotv daaih zoux bun sin zaangc laangh deix. Liuz aqv, ndopv ganh ziouc koi wuov deix kuotv, ndo wuov biei nyei kuotv wuov, ndo wuov nyei wuom yiem naaic biei kuotv liouc cuotv, mbuo heuc hanc, cuotv daaih zoux bun buonv-sin jorm nyei wuov ninh aengx haih namx njiec, bun ninh aengx haih laangh njiec. Peix fuc gau orqc, mienh muoz. Mv nzunc nor, ndo wuov nyei mbuo mangc ndopv nyei jauv ziangx mi'aqv. Liuz mbuo jiex daaih mangc taux jaan. Mbuo mangc taux jaan. Gorngv taux jaan nyei jauv, gorngv taux jaan nyei jauv, jaan yaac maaih ndo wuov nyei camv yiemc gau. Ninh maaih domh jaan, ninh maaih jaan-dorn, ninh maaih jaan-muonc. Jaan naaic ninh maaih hlo nyei domh jaan. Liuz ninh aengx maaih gauh faix deix nyei jaan, mbuo heuc jaan-dorn. Liuz ninh aengx maaih muonc nyei, muonc haic nyei jaan. Gauh camv muonc muonc nyei jaan se yiem mbuo nyei nqorngv-famv. Mbuo nyei nqorngv-famv maaih muonc nyei jaan camv jiex. Haaix zanc ndo wuov maaih yietc diuh fai yietc caax fai yietc douc ndo wuov nyei nqorngv-famv nyei jaan yietv nzaeqv fai ninh ndo wuov mbeux nor, cuotv nziaamv nor, gengh aqc duqv zorc haic, gengh aqc haic, haih la'nyauv haic mbuo nyei buonv-sin, maaih deix zungv haih nyauv taux mbuo nyei ziangh maengc. Hnangv naaic nor gorngv taux jaan se maaih domh jaan, maaih jaan-dorn caux jaan-muonc. Mbuo yietc laanh mienh maaih gauh camv jiex 600 diuh jaan. Mbuo gorqv-mienh naaiv maaih gauh camv jiex 600 diuh jaan. Naaiv se liemh jienv domh jaan, jaan-dorn caux jaan-muonc. Yietc zungv jaan gapv daaih benx 40 gouv wuov laanh mienh nyei hniev-soux. A'jang mbuo mangc taux gorngv mbuo nyei ndopv gapv zunv daaih benx 15 gouv yietc laanh mienh nyei hniev-soux. Mv nzunc haic mbuo buonv-sin nyei jaan, o yoc, camv gau mienh muoz, camv gau. 40 gouv mbuo nyei hniev-soux se yiem jaan, yiem jaan gu'nyuoz, fai benx jaan nyei hniev. Jaan se longc jienv haic nyei yietc nyungc jaa-sic bun taux mbuo mouz laanh mienh. Jaan gengh benx yietc nyungc longc jienv haic nyei jaa-sic bun taux mbuo mouz laanh mienh nyei buonv-sin, se weic bun nziaamv haih mingh gormx mbuo nyei sin zaangc. Se gorngv mv maaih jaan nor, nziaamv ninh maiv haih mingh mv gormx mbuo nyei buonv-sin. Haaix norm dorngx wuov jaan mv zoux gong, jaan zaeqv, jaan dangx, fai ndau wuov jaan waaic mingh nor, yiem naaic mingh wuov douc aqv, ninh daaih maaih sic aqv. Ninh daaih maaih sic aqv. Mbuo jiez gorn, se gorngv nziaamv mingh mv taux nyei dorngx nor, jiez gorn mbuo buatc ndopv nqaai, maaih deix mbuo haiz mbiex, maaih deix haiz mbiex, maaih deix ninh ndopv nqaai, liuz lauh mingh lauh daaih nor, mbuo za'naaic liemh mv haiz mun aqv. Dongh wuov norm dorngx naaic, mbuo zorqv sim baqv yaac maiv haiz, mbuo nietv yaac mv haiz. Ndau wuov nyei mbuo zorqv douz buov, buatc ndau wuov ninh, buatc ninh orv yuqc ndopv yuqc hnangv, maaih deix mbuo liemh mv haiz mun. Weic zuqc maiv jaan mingh taux wuov, nziaamv-saqv ninh mingh mv taux wuov liuz aqv, maaih deix mbuo liemh mv haiz mun aqv. Peix fuc gau, jaan zoux nyei gong. Ndau wuov jaan domh longc nor, ndau wuov domh longc nor, yiem mbuo nyei mba'nziu. Benx hlo nyei jaan, domh longc nyei jaan nor, benx ndau wuov mba'nziu, benx piom, benx ndau wuov nyutc zeiv, caux hlan, aengx caux jienv ndau wuov nyei domh jaan se longc tengx mbuo nyiex ga'naaiv, tengx mbuo bouh ga'naaiv, tengx qaqv mbuo, mbuo nyei buonv-sin. Gauh camv jiex nyei jaan se yiem ndau wuov mbuo nyei domh jaan, hlo nyei jaan se yiem mbuo nyei camv-zuih caux diqc daanx. Mbuo nyei diqc daanx maiv mbungv, yiem i bung ndau wuov njiec naaic ninh maaih domh jaan hlo gau. Hnangv naaic jaan maaih ziex yiemc ziex yiemc nyei, mv baac dongh maiv dingh liouh longc nyei jaan, dongh wuov maiv dingh liouh zanc-zanc longc nyei jaan gauh camv se benx mba'nziu, piom, m'nqorngv-famv, nyutc zeiv lorz haaix deix. Mbuo aengx mangc taux ndau wuov jaan, jaan ninh maaih domh longc, jaan ninh maaih fiuv-longc. Fiuv-longc se mv zeiz zoux hlo nyei, nqaengc nyei gong, maaih deix mbuo mangc mv buatc, mv baac daaih zanc-zanc longc jienv yiem nyei. Mbuo mangc taux ndau wuov jaan fiuv-longc nyei dorngx. Jaan tengx m'zing mangc caux m'zing samx. Se gorngv mv maaih jaan nor, ndau wuov nyei m'zing naaic ninh mv haih koi, mv haih guon, ninh mv haih njang mingh njang daaih. Zien-zien m'zing naaic ndau wuov nyei guon mangc mv buatc naaic, jaan zorqv mbuo nyei m'zing ndopv, m'zing ninh haaix zanc ninh daaih hnoi njiatc njiatc wuov hnangv. Mbuo nyei m'zing naaic ninh daaih m'zing nganh ninh daaih njiatc njiatc wuov. Liuz aeqv, jaan tengx m'zing nganh njiec daaih guon jienv, m'zing nganh, mbuo nyei m'zing ndopv, mbuo nyei m'zing ndopv se hnangv ndau wuov zeiv-linh nor, jaan yietv tor njiec daaih, bungx njiec daaih, buang jienv mbuo nyei m'zing nganh. Aav dangh ndau wuov jaan yietv baeng fai yietv hlopv wuov, mbuo nyei m'zing ndopv faaux gu'nguaaic, mbuo nyei m'zing nganh aengx cuotv daaih. Mbuo nyei m'zing naaic haaix zanc ninh daaih njiatc njiatc wuov, koi guon se mv zeiz m'zing maaih nyungc koi guon, mbuo nyei ndopv. Hnangv naaic jaan yaac tengx ndau wuov m'zing samx mangc, jaan yaac tengx normh muangx, muangx waac. Mv gunv naaiv mbuo nyei m'normh ninh mv dongz, mv baac ninh maaih jaan yiem wuov gu'nyuoz m'normh tengx mbuo zipv qiex, zipv qiex. M'normh zipv nyei qiex bieqc mingh naaic, m'normh mv hiuv duqv haaix nyungc lorqc. M'normh zipv nyei qiex, zipv nyei, mbui nyei qiex bieqc mingh aeqv, m'nqorngv-famv tengx liuc leiz gorngv naaiv benx haaix nyungc nyei qiex, benx mienh nyei qiex fai benx nda'maauh nyei qiex, saeng-kuv hieh zoih nyei qiex. Ndau wuov m'normh zipv m'deix waac, zipv m'deix qiex bieqc mingh aeqv, m'nqorngv-famv tengx liuc leiz. Ndau wuov nyei fiuv-longc nyei dorngx, mba'zorng tengx mbuo hnomv nziaaux. Se gorngv mba'zorng nyei jaan mv zoux gong, mbuo yaac mv haih hnomv cuotv nziaaux. Aengx tengx ndau wuov ziangh sin nyei mbungv zoux gong. Tengx ziangh sin nyei mbungv zoux gong, mbuo haih yangh jauv, mbuo haih dongz, mbuo haih jiez sin zueiz njiec, bueix njiec coux, mbuo haih taanx sin, haih guinh sin, haih tiuv sin, haih ndau wuov nyei nyuotv, mbuo nyei buoz haih nyuotv mingh, haih nyuotv daaih, haih sung zaqc, ndau wuov haih nyanc ga'naaiv, haih gorngv waac, sung jaaiv, bueix doic, zom doic, qam doic, nanv buoz, nyiex ga'naaiv, yietc zungv mv deix oix zuqc bangc jaan nzengc. Oix zuqc bangc jaan nzengc. Se gorngv jaan mv zoux gong nor, maaih ziex nyungc mv deix jauv naaiv mbuo baeqc baeqc maaih hnangv mbuo maiv haih ndau wuov zoux gong mv doix-diuc aqv. Hnangv nor mbuo buatc ndau wuov nyei ndopv nyei gong yaac maaih ziex yiemc ziex yiemc nyei gong zoux longc jienv gau. Jaan yaac maaih jaan nyei gong zoux, ziex yiemc ziex yiemc nyei gong longc jienv gau oc. Hnangv nor, yie dorh mbuo daaih siepv-siepv nyei gaanv jienv mingh mangc dangh mbungv liuz aeqv, mbuo ndau wuov mbuo haih ziangx wuov norm houx-dauh liuz aeqv, bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo daaih aengx borqv jienv mingh. Hnangv nor dorh mbuo siepv-siepv nyei oc, mienh muoz. Ndau wuov nyei, yie yaac mv zeiz ndau wuov ndie-sai, tov mbuox mienh muoz duqv hiuv gorngv, yie mv zeiz ndau wuov bun ndie zaah buonv-sin nyei ndie-sai. Yie se ndau wuov hoqc hiuv taux m'nqorngv-famv zoux nyei gong, hnyouv hnamv nyei jauv, mbuo nyei baamh mienh nyei eix leiz fiem-fingx lorz haaix. Yie hoqc hiuv nyei jauv gauh camv se yiem bieqc mv bung. Yie mv zeiz ndie-sai, mv zeiz ndau wuov bun ndie mienh fai ndau wuov zorc buonv-sin nyei ndau wuov ndie-sai oc. Mv deix se benx yie hoqc hiuv nyei jauv. Liuz nor yie oix maaih buonc taan bun mienh muoz. Gorngv taux buonv-sin nyei jauv maaih camv gau, gengh camv haic, maiv haih gorngv nzengc yaac maiv haih gorngv toux lorqc. Dongh ih zanc yie mbuox mbuo naaiv, naaiv benx cou-cou nyei la'guaih ndau wuov jiex beih gorngv deix baav cou-cou nyei hnangv, yie zungv gorngv muonc yietc deix. Nor gorngv taux mbungv, mbungv nyei jauv, mbungv se maaih fih hnangv nyei, maaih domh mbungv, maaih mbungv-dorn caux mbungv-muonc. Mbuo nyei buonv-sin mbuo maaih domh mbungv, mbungv-dorn caux mbungv-muonc. Baamh mienh nyei mbungv mbuo yietv cuotv seix daaih nyei ziangh hoc, dongh benx gu'nguaaz lunx fai benx ndau wuov fu'jueiv faix nyei ziangh hoc nor, mbuo jiez gorn naaic mbuo maaih 300 lengh diuh mbungv. 300 lengh, i ziex diuh, camv deix zoqc deix, ndau mbuo maaih ndongc haaix yaac mbuo maaih 300 lengh diuh mbungv yietc dauh yietc dauh mienh naaiv. Yiem mbuo yietv hlo jienv daaih, hlo jienv hlo jienv daaih liuz, mbungv ninh jiez gorn maaih deix ninh ndau wuov gapv doic, maaih deix ninh gapv doic, gitv doic, benx ndau wuov camv diuh nyei ninh za'naaic ndau wuov hnangv mbungv-muonc muonz nyei wuov deix wuov, ninh za'naaic ndau wuov nyei gapv benx yietc diuh yietc diuh mingh. Zuov duqv mbuo hlo dingc aqv, mbuo hlo dingc benx domh mienh aqv, mbuo nyei mbungv dongh wuov mbungv-muonc wuov deix wuov ninh gapv doic benx yietc diuh yietc diuh mingh liuz nor, ninh gapv nzoih nor, mbuo maaih leih mv go 203 mingh lorz 206 diuh mbungv. Mv fih hnangv oc, dauh dauh, ih dauh dauh mienh mv fih hnangv. Mv baac daaih leih mv duqv 203 mingh lorz 206 diuh mbungv nyei dorngx. Mbuo yietv hlo dingc benx domh mienh, mbuo nyei mbungv-muonc wuov deix ninh gapv nzoih nzengc nor, ninh maaih mbuo naaiv. Mbuo nyei buonv-sin ngaengc jiex nyei dorngx se benx mbuo nyei mbungv aqv. Mbuo nyei mbungv naaiv maaih deix naaic gengh ngaengc gau, ndau wuov pou-tong, se gorngv mbuo dorh nzuqc mingh hngaqv nor, ndau wuov nyei nzuqc naaic zungv haih nquaqv nyei, mv baac hngaqv mbungv ndutv, hngaqv mbungv mv dangx. Mbuo nyei buonv-sin nyei mbungv naaic gengh jiem haic, jiem haic. Mbuo buatc ndau wuov saeng-kuv, mbuo daix jai daix dungz daaih, maaih diuh baav ninh mbungv naaic ngaengc gau mbuo nzuqc naaic mv henv nor, mbuo hngaqv nor ninh zungv haih guaqv. Mbuo nyei buonv-sin nyei mbungv yaac gengh ngaengc haic, weic zuqc Tin-Hungh hnangv nor zeix daaih. Buonv-sin ngaengc jiex nyei dorngx fai buonv-sin ngaengc jiex nyei jauv se benx mbuo nyei mbungv. Mbungv naaic ninh nauv mingh, maaih ziangh hoc ninh nauv, maaih ziangh hoc ninh mbaeng fai ninh mbaaix. Mbungv naaic ninh haih yiem deix mbuo buangh zuqc, maaih deix ninh nauv, maaih deix ninh mbaeng, maaih deix ninh mbaaix. Ndo wuov nyei ninh aengx haih gapv nyei. Mbungv nauv mingh mbuo dorh daaih daux jienv longc deix ziangh hoc ninh ganh aengx gapv, weic zuqc mbungv naaic ninh maaih nziaamv. Mbungv naaic ninh maaih ndo wuov, ninh maaih nziaamv. Yiem naaic mbungv gu'nyuoz, nziaamv aengx zoux gong bun mbungv dongh nzaeqv mingh, ndo wuov nyei nauv mingh wuov, ninh maaih wuov calcium nyei mueix, ninh maaih mbungv ganh nyei mueix, zoux bun ndo wuov mbungv manc-manc manc-manc aengx gapv doic, manc-manc aengx gitv doic, longc deix ziangh hoc lauh deix nyei liuz ninh za'naaic aengx gitv daaih. Maaih deix se daaih mv yuonh aqv, mv gunv ninh ndo wuov ziangh ndipc mi'aqv, mv baac ninh mv yuonh hnangv loz, mv baac ninh aengx haih ziangh doic, aengx haih gapv doic nyei nyungc. Gorngv taux mbungv, ndo wuov nyei, mbungv se benx mbuo buonv-sin nyei qorng-zeiv. Hnangv ndo wuov mbuo mingh corng ndopv-liuh, mbuo corng ndopv-liuh daaih liuz, mbuo bieqc mingh yiem gu'nyuoz. Hnangv naaic, mbungv se benx buonv-sin nyei qorng, tengx caengx jienv nyungc-nyungc mau nyei ga'naaiv yiem gu'nyuoz. Beiv taux mba'nziu fai hlan piom, ndo wuov nyutc zeiv, jaangh, caux ziex nyungc mau nyei jauv, ninh tengx mbuo caengx jienv, weic mv bun ndo wuov maaih haaix nyungc mingh ngatv zuqc, maaih haaix nyungc ngatv zuqc mba'nziu, mbuo cuotv sic aqv. Maaih haaix nyungc mingh ngatv zuqc piom, mbuo cuotv sic aqv. Hnangv naaic mbungv se tengx mbuo caengx jienv mau nyei dorngx. Waac naaic, meih hnamv daaih, mbuo hnamv daaih m'jangc dorn caux m'sieqv dorn nyei mbungv fih hnangv nyei fai? Benx mbuo hnamv bun mbuo corngh deix dien, mbuo mv duqv qangx naaic, yie naaic mbuo hnangv mbuo mv duqv qangx dau yie lorqc. Bun mbuo hnamv mangc gaax, m'jangc caux m'sieqv nyei mbungv se fih hnangv nyei fai? Wuov waac-corngh, yie dorh mbuo daaih mangc, mv fih hnangv oc, mv fih hnangv. M'jangc caux m'sieqv nyei mbungv ninh ndo wuov, maaih ziex diuh mbungv ziex norm dorngx ninh mv fih hnangv. M'sieqv dorn nyei mbungv, yiem jaaiv caux yiem camv-zuih gorn nyei mbungv naaic, ninh haih ndo wuov, ninh haih nqoi nyei, ninh haih nqoi jauv, ninh haih ndo wuov lengc jeiv nyei yiem ndo wuov jaaiv caux camv-zuih gorn nyei mbungv naaic, ninh zoux daaih bun ninh haih ndo wuov jangv cuotv, jangv cuotv mingh liuz aeqv, taux ziangh hoc jangv cuotv ninh aengx ndo wuov weic zuqc jaan, weic zuqc jaan dorh jaan zoux bun mbungv ninh haih ndo wuov koi deix jauv, bun gu'nguaaz ninh haih cuotv, bun ndo wuov maa haih yungz duqv gu'nguaaz cuotv, jaan tengx ndo wuov nyei corng mbungv ndo wuov koi jauv cuotv daaih bun gu'nguaaz cuotv mingh. Cuotv mingh liuz aeqv, jaan aengx dorh mv deix mbungv naaiv manc-manc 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 aengx nzuonx loz. Peix fuc gau, mienh muoz, peix fuc haic. Mbuo yietc zeiz bieqc hnyouv taux mbuo nyei buonv-sin nyei jauv, mbuo yietc zeiz bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh gengh ndongc naaiv nyei guai, Tin-Hungh gengh maaih cong-mengh ndongc naaiv nyei longx zeix mbuo nyei buonv-sin daaih hnangv nor. Gauh camv jiex nyei mbungv hlamx se yiem buoz caux zaux. Dongh wuov benx mbungv hlamx nangv nyei gauh faix deix nyei mbungv se yiem ndo wuov buoz-ndoqv caux zaux, ndo wuov nyei mbungv hlamx maaih gauh camv yiem naaic. Mbuo yietc jieqv buoz maaih 27 diuh mbungv, caux mbuo nyei zaux maaih 26 diuh mbungv. Hnangv naaic mbuo nyei buoz, mbuo nyei yietc jieqv buoz naaiv maaih 27 diuh mbungv benx ndo wuov maaih deix benx mbungv hlamx. Liuz wuov mbuo nyei zaux, yietc jieqv zaux maaih 26 diuh mbungv benx mbungv hlamx gapv jienv. Yietc jieqv yietc jieqv ninh maaih hnangv naaic. Dongh ngaengc jiex caux henv jiex wuov diuh mbungv se benx mbuo nyei camv-zuih mbungv. Mbuo nyei camv-zuih mbungv yiem naaiv jaaiv njiec cing-mborqc naaiv, diuh mbungv naaic ngaengc jiex henv jiex wuov diuh. Naaiv diuh mbungv haih sengx duqv hniev-soux hniev taux 2050 pound, fai ndo wuov nyei 1134 ki lo. Huv, henv dingc aqv. Ninh mbuo dorh daaih ndorqc dongh wuov daic mingh nyei mienh. Ninh mbuo zorqv ndo wuov, zorqv daaih ndo wuov nyei seix mangc ndo wuov mbungv nyei qaqv ndongc haaix henv ndongc haaix ngaengc. Ninh mbuo dorh daaih seix mangc gaax ndo wuov nyei haih seng duqv hniev-soux ndongc haaix camv liuz cingx daaih nauv, cingx daaih ndo wuov seng mv duqv. Camv zuiz mbungv. Ninh haih seng duqv hniev-soux camv taux 2500 ndo wuov pound. Se gorngv mbuo funx benx jaan fai mbuo funx benx ki lo nor, 1134 ki lo, gengh hniev gauh. Pou-tong nor, m'jangc dorn nyei mbungv se gauh hoz. Pou-tong oc, pou-tong m'jangc dorn nyei mbungv se gauh hoz caux gauh ndaauv deix m'sieqv dorn nyei mbungv. Hnangv naaic mbuo mangc pou-tong mv zeiz yietc zungv lorqc. Pou-tong nor m'jangc dorn aengx ziangh duqv gauh hlang deix. Liuz aeqv, m'jangc dorn zoux gong nyei jauv yaac aengx gauh henv deix. M'jangc dorn nyei ndo wuov mbungv, weic zuqc mbuo longc camv daaih nor, m'jangc dorn nyei mbungv pou-tong aengx gauh ngaengc deix m'sieqv dorn nyei. Naaiv se benx pou-tong nyei oc. Se mv zeiz dauh dauh hnangv nor, mbuo buatc gorngv maaih dauh baav m'sieqv dorn zungv gauh hlang m'jangc dorn yaac maaih nyei. Naaiv gorngv taux benx ndo wuov pou-tong nyei jauv. Setv mueiz ndo wuov dorh mbuo daaih aengx mangc jiez gorn wuov yiemc, wuov deix i yiemc Ging-Sou, dongh jangx yie dorh mbuo mangc taux wuov Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh nyei buonv-sin caux nyungc-nyungc mbuo maaih jienv nyei. Ndo wuov Singx Nzung Sou 139, 13 caux 15 yiemc mbuo duqv doqc jiez daaih mbuo aengx juangc jienv mangc nzunc ndo wuov mbuo setv mueiz. Ging-Sou gorngv, Meih zeix yiem yie gu'nyuoz nyei nyungc-nyungc, yiem maa nyei ga'sie meih gapv yie daaih. Yie yiem maa nyei ga'sie zeix cuotv, se yiem gem jienv nyei dorngx gapv yie nyei mbungv-qorng nyei ziangh hoc zungv bingx meih maiv mbueiz. Mienh muoz, mbuo nyei Tin-Hungh gengh mbuoqc horngh haic. Meih caux yie zinh ndaangc mbuo mv gaengh duqv hoqc hiuv nor, mbuo maaih dorngx camv nyei mbuo mv duqv ndo wuov zieqv taux mbuo ganh baamh mienh ndongc haaix nyei lengc jeiv, Tin-Hungh hnangv haaix nor lengc jeiv zeix mbuo daaih. Mbuo hiuv liuz, mbuo oix zuqc bieqc hnyouv, bieqc hnyouv liuz gengh oix zuqc sienx. Mv dungx mingh cai gorngv mbuo baamh mienh naaiv yiem naaiv yiem wuov, wuov nyungc wuov nyungc, naaiv nyungc naaiv nyungc benx daaih. Maiv zeiz aqv. Tin-Hungh ganh nyei buoz-dauh zeix mbuo mouz laanh mienh daaih. Mv gunv ninh mbuo nyiemc fai mv nyiemc, mv gunv ninh mbuo sienx fai mv sienx, ninh daaih za'gengh hnangv nor benx daaih. Mbuo hiuv duqv Ging-Sou maaih zien waac. Ging-Sou nyei waac benx Tin-Hungh nyei waac bun mbuo baamh mienh duqv hiuv. Aeqv, mbuo hiuv duqv daaih liuz, mbuo gauh oix laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh, meih zeix yie nyungc-nyungc bun yie maaih nzoih, bun yie haih hiuv duqv Tin-Hungh, bun yie haih bieqc hnyouv Tin-Hungh, bieqc hnyouv taux yie ganh nyei buonv-sin. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei buonv-sin zeix daaih ninh mau nyei. Mbuo nyei buonv-sin ninh maiv haih yietc liuz yiem. Dongh mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc, mbuo maaih ziex nyungc haih benx cuotv bun mbuo, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv haaix dauh zeix daaih liuz, mbuo horpc zuqc mingh lorz haaix dauh bun za'eix mbuo gauh longx. Hnangv nor laengz zingh Ziouv Tin-Hungh tengx jienv mbuo mangc taux ndo wuov nyei Tin-Hungh nyei yietc nyungc buoz-dauh caux ninh hnangv haaix nor zeix mbuo baamh mienh daaih. O, laengz zingh fin-saeng, o, laengz zingh fin-saeng. Ih hnoi gorngv taux mbuo nyei buonv-sin nyei, orv sin nyei jauv la'haaix, haih buatc longx haic. Yie zueiz jienv muangx jienv mingh, mv baac yie saauv jienv nyei mbungv mingh. Saeng yie mbungv nzoih nyei. Hnangv daaih maaih norm dorngx, ninh hnangv gorngv, mv gorngv wuov dauh butv-zoih mienh ndongc haaix butv-zoih ndongc haaix jomc, mv baac maaih mbungv, maaih fih hnangv nyei. Maaih mbungv fih hnangv nyei, maiv haaix dauh gorngv gauh zoqc deix mbungv zoqc norm fai camv norm mv maaih. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh nyei en. O, fin-saeng gorngv mbungv naaic, yie buatc hnangv nor, mbungv naaic zoux hnangv gorngv qorng nor, mbuo mienh nyei qorng. Hnangv naaic hnamv daaih mbungv ndaauv mbungv nangv fih hnangv oc, fin-saeng zeiz hnangv. Zeiz nyei oc, mv fih hnangv aeqv. Kaeqv nyei mbungv gauh ndaauv deix yie nyei, meih ndongc haaix gauh hlang deix yie ni, yie oix hlang hnangv meih yaac mv duqv aqv. Mbungv ndaauv mbungv nangv, da'baav gengh ndaauv haic, da'baav mbungv nangv. Se mbuo maaih nzoih nyei oc, ndaauv hnangv deix hnangv se fih hnangv. Naaiv fin-saeng gorngv taux ndau wuov, fin-saeng gorngv taux jaan naaic, yie buatc fin-saeng gorngv nduoh diuh jaan, mv baac fin-saeng fiev jienv luoqc, o, mv zeiz, 600 fai 200 jaan fai 600 diuh jaan? 600 diuh, 600 diuh jaan naaic yiem mbuo nyei buonv-sin hnangv, mv funx yiem gu'nyuoz nqorngv-famv wuov deix. O, ok. Laengz zingh, maaih jaan camv nyei. Yie buatc fin-saeng gorngv ziex diuh naaic mv baac, o, nyei diuh jaan se zoux gong nyei, zoux gong donc deix beiv, zoux gong. Mienh ndau wuov mbuo buatc dauh baav jaan siepv deix, ninh mbuo gorngv tiux ga'siepv deix, yaac hnangv gorngv zoux hnyouv ga'siepv deix, naaiv mbuo heuc jaan njorngh fai jaan ndanc haic fai oc, zeiz fai mv zeiz? Yiem deix ninh mbuo hoqc linc, mbuo nyei jaan, haaix deix jaan mbuo longc camv, mbuo hoqc linc camv nor ninh gauh henv, liuz aeqv, ninh corng zoux gong gauh siepv. Hnangv nor m'jangc dorn caux m'sieqv dorn jaan fih hnangv nyei fai gauh camv, m'jangc dorn gauh camv diuh fai m'sieqv dorn gauh camv zoqc diuh fai? O, jaan fih mbuoqc nyei oc. Ndau wuov, qaqv dauh se ganh nyungc deix weic zuqc m'sieqv dorn nyei wuom gauh camv. Ndau wuov m'jangc dorn buonv-sin wuom gauh zoqc deix, mv baac mbuo nyei zoux gong nyei jaan ninh aengx gauh ndau wuov nyei aengx gauh njorngh deix, ninh aengx gauh ngaengc deix. M'jangc dorn camv diuh jaan saah? Fin-saeng gorngv mbuo mienh maaih ndopv buo yiemc oc. Maaih ndopv buo yiemc. Ninh naaiv naaic gaax fin-saeng naaic, ndopv hoz ndopv bieqc naaic fih hnangv nyei fai? Maaih deix mienh gorngv meih naaic ndopv hoz haic, meih naaic ndopv bieqc haic ni. Fin-saeng porv mengh deix naaic gaax, mv nangc bieqc hnyouv ndopv hoz ndopv bieqc aqv. Gorngv ndopv hoz ndopv bieqc naaic, ninh gorngv taux mbuo nyei m'normh lorqc, m'normh hoz m'normh bieqc, muangx waac, mv muangx waac, ndau wuov nyei mbuo mienh da'naaic mingh beiv taux gorngv ndopv hoz. Janx nyei waac yie daaih corng, yie haih camv nyungc waac deix nyei, mv dungx haiz camv lorqc, mv baac ndau wuov kungx mbuo mienh waac dongh gorngv mv muangx waac, ndau wuov nyei maiv ei jienv zoux naaic, mbuo da'naaic dorh mingh beiv ndopv, mv baac zien-zien nor se mv zeiz ndopv oc, hnyouv, ndau wuov nyei hnyouv laengz zoux ei fai laengz mv mbuoqc, mv mbuoqc fai hnyouv ngaengc fai hnyouv mau naaic, mbuo dorh mingh beiv ndopv. Maaih deix da'baav gorngv naaic hiuv duqv nyei, naaic nduqc gorngv ndopv hoz fai zeiz fai? Nyei, nyei, deix gorngv ndopv bieqc haic nor. Se beiv hnangv, mv zeiz za'gengh zien ndopv hoz ndopv bieqc oc. Za'gengh zeiz nyei beiv hnangv oc. Mbuo nyei ndopv fih hnangv. Maaih deix beiv taux ngongh ndopv mingh waac. Waac beiv. O, za'gengh maaih buo yiemc ndopv. Za'gengh Tin-Hungh beiv fungc haic nyei sic, fin-saeng gorngv naaiv beiv fungc haic sic lorqc. Mv gorngv fin-saeng gorngv, fin-saeng mv zeiz ndie-sai, mv baac fin-saeng maaih gorngv muonc mbenc duqv daaih muonc bun mbuo duqv bieqc hnyouv taux mbuo nyei sin nyei jauv la'haaix Tin-Hungh ceix bun mbuo naaic fih hnangv, daaih fih hnangv nzengc. Se mv bun hnangv maaih dauh ndortv haaix nyungc la'haaix. Ceix laengz zingh. Ndopv maaih buo yiemc. Naaiv yie buatc ndau wuov, hnangv gorngv ih zanc naaiv yie ndopv nyei ndopv, yie buatc jangx ndopv bieqc jienv mingh naaiv fin-saeng. Yie ganh naaiv yie ganh ndopv, yie buatc jangx bieqc nyei. Yie mingh taux nyei maa nanv nyei maa buoz meih buatc ninh ndopv bieqc. Nor buatc yie yietv nanv, yie hiuv nanv jienv nor zorqv buoz-ndoqv nor yietv nanv nanv nor hiuv duqv ninh ndopv naaic maaih ziex yiemc yiem ninh ndopv naaic nyei. Lunx nyei nor haiz nangc caeqv mv cuotv, mv baac yietv gox daaih nor, mbuo nienv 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 nor haaix zanc haiz, o, gengh ndopv bieqc nyei, mv baac maaih jienv yie naaic ziex yiemc ziex yiemc nyei. Zungv funx taux gorngv maaih ndau wuov ndopv buo yiemc hnangv naaiv nor, fin-saeng duqv gorngv taux se laengz zingh fin-saeng. Mienh gox mienh nyei ndopv yaac ndanh camv haic aqv. Ndau wuov nyei ninh ndanh, ninh ndanh, ninh yaaix camv hnangv wuov mbuo baeng wuov yaang nor. Ndau wuov nyei mbuo dongh mbuo lunx nyei ziangh hoc nor ninh baeng daaih ninh njorngh nyei, maaih dorngx longc siepv nyei. Mbuo yietv gox daaih naaic mbuo yietv bungx daaih wuov ninh za'naaic ndanh mingh yaaix yaaix suo suo wuov, mbuo nyei ndopv ninh daaih hnangv nor mbuo gox jienv mingh mbuo ndau wuov ndopv nyei gaeng ninh daic jienv mingh. Dongh wuov ninh ziangh yiem mbuo nyei ndopv 28 hnoi liuz ninh daic. Ninh wuov ninh aengx cuotv siang-gaeng, ninh cuotv duqv donx haic. Hnyangx-jeiv gox nyei mienh ndopv nyei siang-gaeng ninh cuotv naaic cuotv duqv donx nyei, donx aqc nyei. Liuz nor mbuo nyei ndopv cingx daaih mv njorngh hnangv loz wuov, cingx daaih mv nyiemz hnangv loz wuov, gunv zoux gunv nqaai, gunv zoux gunv suo, gunv zoux gunv ndaauv jienv mingh hnangv nor. Fin-saeng naaiv wuov, qiu bun nuqv ninh naaic, ninh heuc tengx naaic fin-saeng, ninh gorngv tengx naaic gaax fin-saeng oc. Ninh gorngv, dongh ndau wuov m'sieqv dorn, ndau wuov yiem ndau wuov m'jangc dorn, hnangv gorngv Ging-Sou, hnangv gorngv m'jangc dorn cuotv daaih baeng m'jangc dorn nyei mbungv fai zoux benx m'sieqv dorn nyei mbungv daaih wuov, naaic norm jaax, ninh gorngv, hnangv naaiv ih zanc naaiv ninh gorngv ndau wuov, ih zanc naaiv ndau wuov mbuo X-ray nor gorngv m'jangc dorn maaih diuc mbungv gauh zoqc m'sieqv dorn, zoqc m'diuc mbungv baeng cuotv fai nor nyungc fai nor. Ninh naaic norm dorngx. Longx nyei oc, laengz zingh ndau wuov dauh muoc. Ninh naaic hnamv daaih nziex maaih camv dauh oix hiuv fih hnangv nyei mv bei gorqv-kaeqv, nziex maaih mienh oix hiuv nyei. Mbuo dauh dauh m'jangc caux m'sieqv maaih mbungv ei Tin-Hungh zeix daaih wuov fih hnangv nyei. Mbuo maaih, mbuo yietv jiez gorn mbuo maaih ndau wuov 300 lengh diuh mbungv liemh jienv mbungv muonc, domh mbungv mbungv dorn lauh deix nor ninh yietv gapv zunv daaih benx domh mienh nor daaih leih mv duqv 203 mingh lorz 209. Mv baac pou-tong m'jangc dorn gorqv-kaeqv meih caux yie, mbuo yietv benx domh mienh daaih nor mbuo nyei mbungv camv zoqc naaic ninh leih mv go nyei. Gorngv taux lengc jeiv nyei la'saengx mbungv, mbuo yietc zungv m'jangc dorn maaih la'saengx mbungv fih ndongc nyei, fih mbuoqc nyei, kungx Aa^ndam caa zuqc yietc diuh hnangv. Weic zuqc Tin-Hungh zorqv diuh Aa^ndam nyei la'saengx mbungv daaih zeix dauh m'sieqv dorn bun, bun ninh longc benx nyei cai-doix. Liuz aeqv, Aa^ndam se gorngv saauv la'saengx mbungv nor, nziex Aa^ndam haih zoqc yietc diuh. Mv baac yiem ndau wuov nyei, mbuo dauh dauh yungz yiem m'sieqv dorn cuotv daaih, mbuo nyei mbungv mv caa zuqc yietc diuh weic zuqc Tin-Hungh mv zorqv mbuo nyei mbungv aengx mingh zeix mbuo nyei auv bun mbuo longc. Tin-Hungh zorqv Aa^ndam nyei yietc diuh cuotv daaih zeix Haawaa hnangv. Yaac Ging-Sou yaac mv gorngv taux, weic zuqc Ging-Sou gorngv Tin-Hungh zorqv Aa^ndam nyei mbungv daaih zeix m'sieqv dorn bun Aa^ndam longc zoux auv liuz, Tin-Hungh aengx guon jienv. Tin-Hungh, janx mbuo mienh waac nor mv gorngv, mv baac janx waac ndau wuov Gikc waac nor ninh mbuo gorngv ndau wuov nyei Tin-Hungh aengx guon jienv, aengx guon ndipc mingh. Hnangv nor ninh haih benx gorngv Tin-Hungh ganh aengx zeix diuh daaih faam jienv, an jienv dongh Tin-Hungh zorqv cuotv wuov norm dorngx. Fai Tin-Hungh daaih mv zeiz siang aqv, ninh daaih maaih gaux nyei, liuz aeqv, daaih longc jienv ninh nyei loz wuov mingh. Norm dorngx nor mbuo mv hiuv duqv dingc. Mv baac yiem cuotv liuz Aa^ndam daaih mbuo ndau wuov yietc zungv cuotv seix yiem m'sieqv dorn nyei buonv-sin, mbuo m'jangc dorn, mbuo caux m'sieqv dorn daaih maaih mbungv fih mbuoqc nyei, mv maaih caa zuqc, mv maaih ndortv buonv oc. Bun wuov naaic sieqv hmuangx meih ganh zorqv meih nyei m'jangc dorn nyei lui jaiv cuotv mingh ganh saauv gau, la'saengx mbungv nzoih ganh caa jienv saauv gau. Meih saauv naaiv ninh mingh qaqv jatv loh, ninh ganh nziex. Nziex saauv liuz nor mbuox deix mbuo oc. Ok, hnangv nor mbuo ziangh hoc jiex mingh camv nor, se mienh muoz ndau wuov se dieh nzunc, dieh nzunc hnamv daaih aav laai caux jienv mbuo daaih, se hnamv daaih aav laai caux jienv mbuo daaih, hnamv daaih aav laai ninh kungx deix lorqc. Mv deix ih ziex hnoi ninh nyauv camv, hnamv daaih ninh kungx deix ninh caux jienv mbuo cuotv naaiv. Se laengz zingh oc. Laaix ziouc bun wuov ninh gorngv laengz zingh fin-saeng nor, ninh gorngv laengz zingh fin-saeng. Aengx maaih dauh ndau wuov Anna, Anna se deix ninh gorngv baengh orn taux, zeiz baengh orn taux fin-saeng mbuo oc. Naaiv ga'naaiv, naaiv buonv sou gengh longx haic, fin-saeng yaac njaaux duqv longx gau. Tov Tin-Hungh ceix fuqv fin-saeng mbuo. Laengz zingh caux, laengz zingh meih gorngv waac daaih. Qiemx bun nutv nyei, zeiz lorqc, qiemx bun nutv nyei. Mv dauh ndau wuov Liuz, Liuz ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh aengx duqv buangh doic i dauh fin-saeng. Zeiz nyei oc, laengz zingh dauh Liuz, laengz zingh. Maaih mienh camv nyei mv baac nduov, mborqv jangx daaih camv nyei, caux dauh Dorh Yienc, fih dangx daaih oc, Dorh Yienc, Dorh Yienc, Dorh Yienc, Dorh Yienc ninh gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo camv oc. Dauh naaiv se qiemx bun nutv nyei, ninh gorngv ninh naaic daaih laengz zingh fin-saeng, fin-saeng dorh mi'aqv. Se mbuo dingc ziangx mbuo naaiv oc, mienh muoz, aengx caux hingv hmuangx nduov waac, nduov mbuo hingv hmuangx dongh nduov mbuo mv duqv muangx lungh ndorm nyei hingv hmuangx aengx maaih, yie mbuo aengx bungx cuotv naaiv, duqv muonz zanc nyei aengx duqv buangh yie mbuo. Hnangv nor se tov fin-saeng daux gaux dingc. Tin-dorngh Diex aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Meih za'gengh bieqc hnyouv yie mbuo haic. Meih yaac hiuv duqv yie mbuo longx haic. Yie mbuo ganh, yie mbuo zungv mv bieqc hnyouv yie mbuo ganh, weic zuqc yie mbuo mv haih zeix yie mbuo ganh. Ndie-sai yaac mv haih bieqc hnyouv yie mbuo toux, weic zuqc ndie-sai mv zeiz zeix yie mbuo daaih. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo duqv cuotv seix benx baamh mienh. Yie mbuo mv zeiz benx saeng-kuv, mv zeiz benx hieh zoih. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo yaac duqv maaih buonc yiem mv norm baamh gen duqv Ziouv ginv yie mbuo cuotv daaih benx sienx Ziouv nyei mienh, benx Ziouv Yesu nyei dorn, benx Ziouv Yesu nyei sieqv. Duqv Tin-Hungh hnamv yie mbuo, duqv Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo, duqv Tin-Hungh nyaangc yie mbuo, guangc yie mbuo nyei zuiz. Yie mbuo gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo duqv hoqc hiuv nyungc baav zoqc nyei, corc maaih camv haic nyei, yie mbuo mv maaih ziangh hoc gaux gorngv yaac mv maaih cong-mengh gaux gorngv. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh dongh bun yie mbuo taan cuotv nyei, tengx duqv muangx nyei mienh, bieqc daaih zipv hoqc hiuv nyei mienh, jaa ninh mbuo nyei cong-mengh camv faaux, bun yie mbuo bieqc norm leiz-baaix aengx juangc jienv borqv jienv mangc taux Tin-Hungh zeix yie mbuo baamh mienh nyei hnyouv, baamh mienh nyei hnyouv zoux nyei gong hnangv haaix nor, baamh mienh nyei lingh wuonh maaih haaix nyungc longx nyei, maaih haaix nyungc qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh. Liuz bun yie mbuo hoqc hiuv camv jienv camv jienv faaux oc Ziouv aac. Tov Tin-Hungh ceix fuqv njiec dauh dauh mienh muoz-doic dongh bieqc daaih caux jienv yie mbuo juangc jienv muangx, yaac aengx juangc jienv taan mv deix njaaux nyei jauv cuotv bun ninh mbuo nyei muoz-doic ceix. Nqa'haav hingv duqv zipv muangx nyei, tov Tin-Hungh ceix fuqv njiec norm-norm normh duqv zipv haiz Ziouv nyei waac oc. Tov Singx Lingh ganh zoux gong yiem mienh muoz nyei hnyouv oc. Ceng Ziouv taaih Ziouv, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh mienh muoz oc, caux jienv mbuo yiem taux ih zanc, laengz zingh fin-saeng, tov Tin-Hungh ceix fuqv mienh muoz yaac Tin-Hungh ceix fuqv fin-saeng. Mbuo bye bye mienh muoz, hnangv nor bye bye oc. Mienh muoz, mbuo zoux buangh jiex. Baengh orn nyei jiex hnyangx, jiex hnyangx.